Чемпион кубогын иккис күнүн сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Дьэрэ, забег сильнейший хаҕыланна. О, қада! Оксе, дьэрэ. О, қаядоға! Уйбан Степана! Тимофей Большаков, инники! Айқал Бөлтясов! Дьэрэ доҕоттор! Байбал Друзьянов киирэн көрдө Оксе, хэмэн прямо тахтаада! Чурапчы тустуутун оскуолатын ааспыт уол. Дьылбар кыйын этистэ. О, хайа доҕор! Айсен Семенов! 105 диэки бардыбыт. Хайа Риан Мэрин Артема Конечниковы ситэн ылла. Алексей Ефимов! Жакарамзиныгар. О, хайа Да, күндү көрөөччүлэр уонна кыратык угуйукка тохтуоххайын, ол курдук оттон бу биэрибит тахсарыгар биһиэхэ өйөбүл буолбут Маталлайф ЯКТ маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Да, күндү көрөөччүлэр уоннаттан бу Маталайф ЯКТ маҕаһыымы биһиэнэ Регул Мото официальнай дилерэ буолар уонна 4-9 кубтан саҕалаан 305 кубкадлы араас матасыкыл көрүҥнэрэ барыта бааллар. Дьэ уонна Маталаев Якыты матаскылар атыылааһынынан буолбакка, хаппаас чаастар атыылааһын эмиэ баар. Бу манна кэлэҥҥит эһиги кыра хапчаастан хаҕалаан, моторга, көлүөһэҕэ тиийэ ылыаххытын сөп. Ол курдук оттон матасыкыл үрүн алдьаныыта кээһэниитэ троска таххар. Онон бу көрөргү курдук биһи кэннибитигэр тростар эмиэ бааллар. Онон кэлиҥ сылдьыҥ ыалдьыттаан доҕоттор. Бука барыта эһиэхэ ананар уонна тимир көлөҕө сыһыаннаах Маталаев Якыты. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, эһиги өскөтүн тыа сиригэр улууска олорор эбит буоллаххытына, улууска ылла тириэрдэн биэрии өҥөтө баар, төлөбүрү араас көрүҥүнэн барытынан ылаллар уонна оттон сүрүн ыйытык атыылаһааччыга бу матасыкыллар докуменнара бэрээдэк дуо диэн ыйытааччылар, ол онно оттон манна бигэргэтэбин. Ол курдук, ПТС докуменнара барыта баар. Дьэ оннотон билигин сааскы сезоммут чугаһаата, оппут да сезона кэлиэҕэ, ол онно уматык сыаната ыараабытынан сүрдээх элбэх киһи тимир көлөтүн, массыынатын матасыкылга уларытан эрэр, онуттан сүрдээх элбэх быыбар бу манна баар диэн эһиэхэ сүбэлиэхпин баҕарабын. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу аллараа тахсыбыт нүөмэргэ билсиҥ, эрийэн кэлиҥ, суруйуҥ, оннуттан эһиэхэ бу манна кэллэххитинэ барытын сиһилии быһааран биэриэхтэрэ. Дьэ ону күндү көрөөччүлэрбит, биһиги дьоллоох Дьокуускай куорат 62 аадырыһыгар баар Маталаев маҕаһыыммытыттан билигин Уус Алдан ытык сиригэр-уотугар 11 төгүлүн ыытыллар Уйбаан Бүлүүскэй аатынан чемпион кубогын сырдата кэпсии-ипсии бардыбыт. Онон оттон Саха сирин олохтоохторун, спорду сэҥээрээччилэри бары биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Маталаев ЯКТ тэрилтэҕэ барҕа махтал, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьытта. Аан бастаан тэтим диэн, холобура миэхэ, бу флисовый үрдүрэ курдук этэ. Ол урут. Онтон билигин тэтим диэн. Саха сиригэр саамай улахан таҥас тигэр тэрилтэ. Тэтим диэн Саха сирин спортсменнарын таҥаһа. Тэтим диэн Саха сирин спортун сирэйэ. Тэтим диэн хотторуу хомолтото уонна кыайыы өрөгөйө. Тэтим диэн Дыгын оонньуулара. Тэтим диэн айылҕаны кытары алтыһыы. Тэтим диэн чугас дьоҥҥор сылаас бэлэх. Тэтим диэн 400 квадратнай миэтэрэ маҕаһыын. Тэтим диэн аҕыс сыл эппиэтинэстээх үлэ уонна аҕыс сыл сайдааһын остуоруйата. Тэтим диэн Саха сирэ. Эҕэрдэ буоллун, спорду сэҥээрэн көрөөччүлэр, Хотой канал эрэллээх сурутааччылара Иван Прокопьевич Белорусскай аатынан ыытыллар чемпион кубогын иккис күнүн сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Биһиги кэннибитигэр билигин төрдөн аҕыс боотурбут тахсаннар төрдүс көрүҥҥэ оҕунан ытыахтара, бэргэн тааччыны быһаарыахтара. Оннуттан бу биэрии тахсарыгар өйөбүл буолбут тэрилтэлэрбитигэр хайаатар даҕаны махталбытын тириэрдиэхпит наада. Ол курдук Маталаев ЯКТ, Саха Владивосток уонна Тэтим таҥаһы оҥорон таһаарар тэрилтэ. Онон оттон билигин бу иккис күнү бары бииргэ көрүөххэйин, боотурдарга ситиһиилэри баҕарыаххайын, ким күүстээх, ким дьулуурдаах, ол кыайдын. Дьэ оттон билигин боотурдарбыт сыалларын була тураллар. Бу манна кинилэр дьиэ иһигэр быраабыла этэринэн 25 метр ыраахтан ытыахтаахтар уонна манна кинилэргэ биир серияҕа алта мишень туруоҕа. Ол аата биир серияҕа кинилэр төрдөн икки очукуону ылыахтарын сөп. Ол аата уопсайа 84 очко ылыллар буоллаҕына, бу саҥа быраабыла киирээтин кытта бастыҥ көрдөрүү Николай Матаннанов Таатта талыыта көрдөрбүтэ бастакы сүүмэрдиир күрэххэ 5 очку. Өбүгэлэр төрүттээбит. атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһиэххэйин. Хаатыылаах хапсаҕайы бары омук биирэтин бүдүрүйбэт мөккүөрдэри чахчы мындыр албаас дэти. Эрэ бастакы күн түмүгүнэн күрэхтэһиибит лидерэ Тимофей Большаков тулханна хаҥабаппыт ох кэннэ кэпсэтиэхпит аа Пока настройкаланныннар. Алексей Сазонов эмиэ чүйдүк оҕотарын билэбит. Былырыыҥҥы үһүс сүүмэрдиир күрэх ох сааҕа кыайыылааҕа. Бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ кэлэн иһэр Алексей Уваровскай. Перестрелка буола турар. Былырыыҥҥы Дыгын боруонсата Алексей Соколов хаһыс иһэҕин Алексей бастыы күн түмүгүнэн? Алтыс. Алтыс. Олох чугас эбит. Рейтинг лидера Владимир Шологонов. Хайта жүйде дойдум обычно. Шей. Ага. Аралдьыппаппыт. Дьэрэ табаарыстар, төрдүс көрүҥмүт ох саа көрүҥэ саҕаланна. Ол курдук дьэ бастакы ытыыга хада Арсен Федоров маҥнайгы ытыытынан куобаҕа түҥнэритэн түһэрдэ. Уонна дьэ Роберт Тарабукины көрөбүт. Виталик, дьэрэ табаарыстар, бастакы ытыы кэнниттэн Арсен Федоров биир куобаҕа түҥнэритэн түһэрдэ, иккиһин таппата. Уоннааҕылар ким даҕаны таба илик. Оксе, дьэрэ Даниил Слепцов биир куобах, Оксе, Алексей Соколов биир куобах. Уонна Роберт Тарабукин биир куобах. Дьэрэ, куобах ытыытын кэнниттэн Роберт Тарабукиҥҥа төт, Эрэл Сивцевкэ төт, Оксе, дьэрэ доҕор! Арсен Федоров уонна Алексей Соколов түҥнэритэн түһэрдилэр кустары. Уоннааҕылар маҥнайгы тыыларын кэннэ таппатылар. Иккис куһу көрөбүт. Оксе, иккис кустар охтубатылар. Дьэр, пока биир иккис кус ким даҕаны охторо илик. Эрэл сипсэ бытара хаалла. Оо, дьэрэ куска икки кус оҕунна. Эрэл Сипсэп уонна Алексей Соколов. Дьэрэ уонна саамай эппиэттээх кус бырсыгынан тииҥ хаалла. Хас тииҥ охторун көрүөхпүт да билигин. Икки уолу хаалла. Оу, дьэ биир даҕаны тииҥ охтубата бастакы тыы кэнниттэн. 10 очукуолаах буолар тииҥмит. Иккис тииҥи талларын көрүөххэйин. Ок, Алексей Соколов охторбото, Арсен Федоров охторбото. Үс уолу тара хаалла. Оу, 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 дьэрэ доҕор. Ыт иккилии ытыы кэнниттэн маҥнайгы холонуу уолаттарыгар биир даҕаны тииҥ охтубата. Дьэрэ иккис бөлөх уолаттара Айхал Бүлтасов, Руслан Слепцов, Александр Пшенников, Артур Васильев, Тимофей Большаков уонна Иннокентий Дарбасов. Дьэрэ доҕор, икки куобах оҕунна Руслан Слепцов уонна Тимофей Большаков куобахтарын түҥнэритэн түһэрдилэр маҥнайгы куобахтарын. Иккис куобахха дьэрэ Артур Васильев Суулларбата, айхал бүлтэһэ Оксе, Руслан, Оксе, дьэ доҕор. Иннокентий Дарбасов уонна дьэ Руслан Слепцов иккис куобахтарын сууллардылар. Дьэрэ иккис сыалбыт кус сэттэ очколаах хас кус охторун көрүөхпүт дьэ куспут сезона чугаһаата пока биир даҕаны кус охто илик дьэрэ Александр Пшенников кэнэ олбоххо түстэ. Инник олбохтон хайаан даҕаны охтуохтаах. Биир да кус пока охто илик, уонна дьэ билигин иккис кус, хас кус охторун көрүөхпүт. Опа, Руслан Слепцов охтордо. Опа, онно Иннокентий Дарбасов охтордо. Уонна сэттэлии очукуону суруннулар. Дьэ бастакы холонууга түмүктүүр сыалбыт тииҥ таххан турда. 10 очукуону биэрэр сыал Оксе Тимофей Большаков биир тииҥи түҥнэритэн түһэрдэ. Тииҥи тиэрэ түһэрдэ. Оксе, дьэ доҕоттор, уонна дьэ иккис тииҥмитин көрөбүт. Алтыска турар Иннокентий Дарбасов 11 кыайыы очколаах. Оо, дьэ Александр Пшенников кэнэ кыһыылаахтык охтубата. Сири халта охтубакка хаалла, ааҕыллыбат. Олбохтон хайаан даҕаны сири Уонна дьэ Тимофей Большаков тииҥин көрөбүт. Оо, олбоххо тиийэн түстэ. Уонна иккис бөлөх уолаттара ытыыларын түмүктүүллэр. Иккис сектор нол. Дьэрэ үһүс бөлөх уолаттара таххан турдулар. Альберт Гурьев, Кай Адамов, Владимир Данилов дьэрэ доҕор Кай Адамов биир куобаҕа түҥнэритэн түһэрдэ. Чурапчы куобаҕын. Айастан Колесов дьэрэ доҕор түҥнэритэн түһэрдэ өссө биир куобаҕы Айастан Колесов. Эбээн Бытантай уонна Чурапчы куобахтарын суллартаатылар. Уксе доҕор, дьэ олох барыта үөһээнэн барыталаата уонна Айастан Колесов ытарын көрөбүт. Оу, кып-кыранан дьэ уҥа өттүнэн барда. Уонна дьэ иккис сылбытын куһу кэтэһэбит. Табыллыбата. Дьэ эрэ иккис сылбыт Кустаххан турда сэттэ очукуону биэрэр Оксе дьэрэ ким эрэ ыта охсон таппата дьэрэ доҕор Валентин Афанасьев ытарын көрөбүт Оксе ол кэмҥэ Валентин Афанасьев биир куһу сулларытан түһэрдэ Ньурба куһун олох Ньурба көҕөнүн түҥнэритэн түһэрдэ Аны дьэ Оксе дьэрэ Адама Оо, дьэрэ Валентин хаалла. Оо, уонна дьэ кус ытыытын кэнниттэн икки кусу куһу охтордулар. Дьэрэ тииҥ Оксе дьэрэ доҕор. Кай Адама уонна Альберт Гурьев биирдии тииҥи сулларынан Оксе Айастан Колесов. Бастакы тииҥи үс тииҥ оҕонно дьэрэ доҕоттор. Олох сулларытан түһэрдилэр. Бастакы алта тыыбытыттан алта сытыыбыт. Элбэхтэ уолаттар арагаакканы тииҥнээбиттэр буолар дьэрэ. Дьэрэ доҕор уонна дьэ Айастан Колесов иккис тииҥин хомойуох иһин таппата уонна дьэ үһүс бөлөх ыччаттара маҥнайгы ытыыларын түмүктүүллэр. Оскуолары көрүөхпүт. Дьэрэ төрдүс бөлөх уолаттара тахсан тураллар. Манна биһи көрөрбүтүнэн Айсен Сэмэнэп, Уйбаан Ыстапаанап, Дима Ноев, Айаал Бурцев бааллар. Оксе, дьэрэ үһүс секторга турар Уйбаан Ыстапаанап түҥнэритэн түһэрдэ уонна Айсен Сэмэнэп Өлөөн куобаҕын түҥнэритэн түһэрдэ. Иккис куобахпытын көрөбүт. Иккис оноҕосторун ыыталлар. Хомойуох иһин Уйбаан Степанов таппата. Виктор Барашков биир куобаҕа уһуулларда. Уонна дьэ куобах ытыытын кэнниттэн үс куобаҕа түҥнэритэн түһэрдилэр уолаттар. Куону биэрэр кус таххан олордо. Оккайа бурса оксе дьэрэ Үһүс секторга турар Оксе дьэрэ Айсен Сэмэнэп уонна Уйбаан Степанов Өлөөн көҕөнүн кытта Хатаска түспүт көҕөннөрү түҥнэритэн түһэтилэр. Дьэрэ иккис кустары ким охторор эбитий көрүөххэ. Дьэрэ ок-ок Пока биирдэ куобах охто илик. Айсен Эвинэп Аял Бурсап. Опа! Дьэрэ доҕор. Айсен Эвинэп икки куһу түҥнэритэн түһэрдэ. Көмүс медали кэппит. Дьэрэ онно төрдүс бөлөх ыччаттарыгар түмүктүүр уон очукуону биэрэр тииҥ таххан турар. Түмүктүүр ытыы түмүктэнэрэ 30 секунда хаалла. Дьэрэ доҕор, төрдүс олбоххо турар Дмитрий Ноев биир тииҥи сулларытан түһэрдэ. Тииҥҥэ баҕас олох абытай эбит. Чурапчыга элбэх тииҥ үөскээн диэбиттэрэ баһылга. Онно дьэ, оо, Кайсевинов хомойуох иһин тииҥи охторбото. Багдалов Чинигов охторбото, онно Айаал Бурцев охторбото. Онон дьэ төрдүс бөлөх ыччаттара ытыыларын түмүктүүллэр. Дьэрэ бэһис бөлөх уолаттара Айаал Никифоров, Гаврил Ширяев, Илья Карамзин, Байбал Друзьянов, Владислав Попов уонна Владимир Федоров таххан тураллар. Окседор Айаал Никифоров. Онтон Илья Карамзин уонна Владимир Федоров дьэрэ доҕор элбэх уол куобахтары түҥнэрэтэн түһэрдилэр. Байбал Друзьянов эмиэ суулларбыт оппа дьэрэ Гаврил Ширяев. Байбал Друзьянов хомойуох иһин таппата. Иккис куобаҕын. Дьэрэ Владимир Федоровы көрөбүт. Оу, чуть үөһэнэн барда. Уонна дьэ бастакы куобахпыт түмүктэнэр. Бастакы олбохтуу Дьэрэ куобах ытыытын кэннэ уолаттар тыыс табары түттү чукулаахтар. Оксе, дьэрэ Гаврил Ширяев, Илья Карамзин, оппа, Байбал Друзьяна. Биирдии куһу түҥнэри таттылар, онно Владимир Федоровы кытта Оу, тайан хаалла Володя киэнэ. Опа, Айаал Никиперэ. Онно дьэ иккис. Опа, Илья Карамзин дьэрэ доҕор. Икки куһу киэннэрин түҥнэри татан түһэрдэ. Владислав Попов күүтэбит. Опа, Владислав Попов эмиэ түҥнэри татан түһэрдэ. Оу, Владимир Федоров хомойуох иһин куһа табыллыбата. Бэһис олбоххо биир кус уонна Дьэрэ уонна уолаттарбытыгар түмүктүүр тииҥ 10 очукуолаах пока биирдэ тииҥ охто илик. Биирдэ тииҥ кыайтарымаары гынна. Оу, дьэрэ Владислав Попова кэтээбит бастакы тииҥин ытарын. Оу, хомойуох иһин дьэ биирдэ тииҥ кыайтарбата. Иккис тииҥнэрбитин көрөбүт. Дьэ уолаттаргытыгар күүс-көмө буолуоххутун наада. Оо, дьэ хомойуох иһин. Мүччү көттүлэр. Владимир, Владимир Федоровы кытта Владислав Попова кэтэһэбит. Оу, Владимир Федоров киэнэ чуть Оу, дьэ. Уолаттарбыта биир даҕаны кус кыайтарбата. Тииҥ. Бастакы серияҕа кыайтарбата. Дьэрэ бастакы сериялара уолаттар. Опа! Семен Ануфриев! Алтыс олбоххо Антон Уваров тапта. Владимир Шологонов, Владислав Кузьмин куобахтарын таптылар. Владислав Кузьмин, Владимир Шологонов ыталларын күүтэбит. Фу, дэ кыратык мүччү туттуу буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ ытар уолаттартан Айсен Семенов уонна Илья Карамзин ыллылар. Опа, дьэ билигин таты охтуулар бааллар. Үһүс олбоххо Юрий Копырин 100% куһу тиэрэтэн түһэрдэ. Бастакы кус Мэник буулдьа тиийэн түстэ баалаах. Опа! Дэрэ уонна Сэмэн Онуфриев олох үчүгэйдик тапта. Владимир Сологонов куһа төбөтүгэр табыллан баран туорах сиири халты ааста. Дьэ билигин тон судьуйалары кэтээн көрүөххэйин. 25 гон ылыахтаахтар уолаттар манна тэҥҥэ тар түгэннэригэр онон дьэ көрүөххэйин. Опа! Дьэрэ да! Уолаттар тииҥи көрдүлэр даҕаны сыаллара тупса түстэ. Һуу, сиири халты. Семен Ануфриев! Владимир Шалагонов! Дьэ-да! Ити тыытынан Семен Ануфриев инники күөҥҥэ таххан кэлэр. Владислав Кузьмин опа, табыыта суох. Онон дьэ-да, Семен Ануфриев бэргэн ытааччы буоларга улахан заявканы биэрдэ диэххэ наадалаах. Икки тииҥи тапта. Өссө биирдэ уолгутугар дохсун ытыс тыаһа. Опа! Артем Оконешков түөрт очкону эбиннэ. Күндүл Карбаканов эмиэ түөрт очкону эбиннэ. Дьэрэ, чуумпуран иһийэн кэтэһиэххэ. Гаврил Семенов былырыыҥҥы үһүс отбор боруонса призера эмиэ баар. Бастакы олбох, бэһис олбох, алтыс олбох ытыылара барда. Бастакы олбоххо түөрт очко баар. Дьулустаан Ноговицыҥҥа иккис олбоххо түөрт очко Күндүл Карбаканов билигин кус сыалын ыталлар. Дьулустаан Ноговицын түөрт көй очколаах, Күндүл Карбаканов түөрт, Алексей Михайлов нол, Гаврил Семенов түөрт, Лавров түөрт, Оконешников түөрт. Дьэрэ, куһу хайдах аталларын көрүөххэ уолаттар. Опа! Икки кус киэр атылынна. Бастакы олбоххо Дьулустан Ноговицын уонна алтыс олбоххо Артем Оконешников. Дьулустан Ноговицын хайдах курдук кыраҕы харахтаах бэргэн тааччы буоларын Дыгын оонньуутугар даҕаны чемпион кубогар даҕаны элбэхтэ көрбүт буолуохтааххыт. Дьэрэ да Артем Оконешников икки кустан иккитэ ылла, Дьулустан Ноговицын эмиэ ол курдук 14 очукуону эбинэн 18 очукуоланна. Билигин оттон манна судьуйалар көрдөрүүлэрин, судьуйалар суруммуттарын кэннэ биһиги хайаатар даҕаны эһиэхэ ырдатыахпыт. Бастакы олбох түөрт ытыы кэннэ 18 очколаах, иккис олбоххо Күндүр Карбаканов табыыта суох, Түөрт очколаах Алексей Михайлов нол, Хэмэнов Гаврил таппата, бэһискэ түөрт очко уонна Артем Оконешников икки кустан иккитин ылан 18 кыайыы очколанна. Бу кэннэ бастакы серия түмүктэнэр бөлөҕө ахсыс бөлөх тахханатыаҕа. Опа! Төрдүс, иккис олбох. Күндүл Карбаканов уонна Гаврил Семенов. Гаврил Семеновы көрөр инигит төрдүс олбоххо турар. О, бу карабын дэммэт. Олох үчүгэйдик ытар. Өссө биирдэ табан көрдөрүөҕэ билигин уол. Һуу, да Күнтүл Карбакановы күүтэбит. Бэт кыра тиийбэтэ. Онон дьэ билигин уопсай очколарын уолаттар киэнэ көрүөхпүт. Гаврил Семенов тииҥи тапта. Иккис олбоххо Күндүл Карбаканов биир тииҥнээх. Дьэ, ол курдук түмүктүүр ахсыс бөлөх Ыччаттара таххан тураллар. Петр Прудецкай диэн истэхпинэ дьэрэ доҕор. Бэһис олбох Айтал Дмитриев түҥнэритэн түһэрдэ. Оксе уонна Павел Петров уонна Петр Прудецкай. Маҥнайгы куобахтарын түҥнэритатан түһэрдилэр. Байбал бэйэтэ Алтыс олбоххо эһэлээх Халинитигэр төрөөбүтүн Оксе, дьэрэ Алексей Сазонов биир куобаҕа түҥнэритэн түһэрдэ. Опа! Дьэрэ Петр Прудецкий уонна Ариан Мэрин маҥнайгы куобахтарын түҥнэри татан түһэрдилэр. Дьэрэ кус икхэттэ очкону биэрэр Сыалбыт таххан олордо. Опа! Дьэ доҕор, Петр Прудецкийи кытта Алексей Сазонов маҥнайгы кустарын түҥнэри таттылар, ону кытта Байбал Петров. Онтон дьэ иккис Дьэрэ, манна көрөрбүтүнэн Петр кустарыгар Прудецкай биир да сыыһа тоһох баран иһэр бастакы олбоххо. Опа! Дьэ доҕор, Байбал Петров олох үчүгэйдик икки куһу түҥнэри татан түһэрдэ. Онно дьарыйан мэрин, оу, платформа түһэрдэ. Ити курдук дьэ кус ытыыта түмүктэнэр. Дьэрэ уон очукуону биэрэр. Тииҥмит таххан олордо. Опа, дьэрэ доҕор, Алексей Сазонов уонна Алексей Епимов, Петр Прудецкий бастакы тииҥнэри дьолох түҥнэри татан түһэрдилэр. Петр Прудецкай Алексей Ефимов, Алексей Опа! Семенов, Дьэ доҕор, Айтал Дмитриев Айтал Дмитриев биир тииҥ эмиэ түҥнэритэн түһэрдэ. Дьэ көрүөххэ хото хоһуттары ыталлар. Опа! Алексей Епимов икки тииҥи түҥнэритэн түһэрдэ. Уонна дьэ бастакы холонуу манан түмүктэнэр. Ааҕыыларын көрүөхпүт. Дөрө товарыстар, оҕонон ытыыга саҥа быраабылаҕа диэххэ да рекордсмен Илья Карамзин Уус Алдан кэптэнитин ыччата дьэ бүгүн хайдах утуйан туран кэлэҥҥин олох наһаа сүрдүгүттүн диэн эҕэрдэлиибит уонна таайыыттан ыйытабыт. Эстиэним көмөлөстө баҕалаах дьаһанабын. Натын наһаа чөчө туйбатаам дьиҥэр. Хата чөбөтүгүттэн Билигин ото бэйэн суоттаан көрүүгүнэн бу түөрт көрүҥ кэнниттэн хаһыс миэстэҕэ ойон тахыаххын бу окко бастааҥҥын? Уон иһэр киирдим баҕар. Уон иһэр киирди. Оччоҕуна салгыы олох үс иһигэр киирэргэ күүстээх үлэ бара. Чакыта, ситиини ол. Чэрэ табаарыстар, төрдүс көрүҥмүт оҕунан ытыы көрүҥэ түмүктэннэ. Ол курдук боруонса мэтээли оҕунан ытыыга ыраах Өлөөн улууһуттан Айсен Хэмэнэп ылла. Үрүҥ көмүһү Үөһээ Бүлүүттэн Владимир Шологонов. Уонна оҕонон ытыыга чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Уус Алданнар бэйэлэрин уоллара Кэптэниттэн төрүттээх Илья Карамзин. Билигин бэһис көрүҥмүт сүүрүү буолуоҕа. Манна быраабылата буллаҕына төрт көрүҥ түмүгүнэн ким хаһыс миэстэҕэ иһэринэн, ол аата холобур бастакы забег, забег сильнейших диэн буолар. Бастакы, иккис, үһүс, төрдүс миэстэҕэ иһэр уолаттар бары бииргэ үүрүөхтэрэ. Ол курдук түөттүү киһинэн 12 забег буолуо. Өбүгэлэр төрүттээбит атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһиэххэйин. Дьэрэ, забег сильнейших аҕаланна. Тимофей Большаков, Алексей Сазонов, Владимир Шологонов уонна Байбал Друзьянов. Дьэрэ, уолаттарбыт сүүрэн иһэллэр. Алексей Сазонов инники, Тимофей Большаков иккис, Байбал Друзьянов үһүс, Владимир Шологонов кэннилэриттэн үлэлиир. Дьэрэ, бастакы куруктарын номнуо түмүктээн эрэллэр. Тимофей Большаков Алексей Сазоновка кииртэлиир. Дьэрэ, Тимофей Большаков ситэн ааста. Владимир Шологонов Байбал Друзьяновы сиппит уонна Алексей Сазоновы ыгар-дагар. Дьэрэ, Тимофей Большаков инники. Алексей Сазонов иккис. Владимир Шологонов кииртэлиир. Владимир Шологонов Алексей Сазоновка кииртэлиир. Тимофей Большаков инники. Иккискэ Владимир Шологонов, үһүскэ Алексей Сазонов, төрдүскэ Байбал Друзьянов. Дьэрэ, иккис бөлөх уолаттара сүүрүүлэрин саҕалаатылар. Ол курдук Алексей Соколов, Илья Карамзин, Айсен Сэмэнэп уонна Иннокентий Дарбасов. Мантан көрдөхпүтүнэ да Алексей Соколов инники, Илья Карамзин иккис, Айсен Сэмэнэп уонна Иннокентий Дарбасов үһүс, төрдүс миэстэҕэ кэлэн иһэллэр. Дьэр Айсен Сэмэнэп кырдык хаалла. Алексей Соколов үлэлиир. Илья Карамзин да Алексейы ыыппат. Дьэ доҕоттоор, Айсен Семенов дьэ арыта улаатан иһэр син хаалла. Ол курдук Алексей Соколов инникитин курдук инники, Илья Карамзин иккис, Иннокентий Тарбасов үһүс. Дьэ Алексей Соколов сүүрэн ааста. Алексей Соколов, Иннокентий Тарбасов уонна Айсен Семенов. Дьэ күүскэ Кылайыы буолла, ол курдук Алексей Соколов инники. Иккискэ Илья Карамзин, үһүскэ Иннокентий Дарбасов, төрдүскэ Айсен Сэмэнэп. Дьэ үһүс бөлөх уолаттара саҕалаатылар. Ол курдук манна Дьулустан Ноговицын, Сэмэн Онуфриев, Валентин Афанасьев уонна Владислав Попов. Дьэ доҕор, Валентин Афанасьев олох эрэллээхтик инники. Иккискэ Владислав Попов, үһүскэ Сэмэн Онуфриев уонна Дьулустан Ноговицын кэннилэриттэн эккирэтэр. Дьэ Валентин Афанасьев барыта олох улахан. Семен Онуфриев үһүскэ, Дьулустан Ноговицын төрдүс. Иккискэ Владислав Попов кэлбитин курдук кэлэн иһэр. Дьэ доҕоттор, Валентин Афанасьев олох эрэллээхтик инники иһэр. Иккискэ Владислав Попов, Оксия Дьулустан Ноговицын Семен Онуфриев ситэ баттаан ылла. Дьэ Валентин Афанасьев бастакы, иккис Владислав Попов, үһүскэ Дьулустан Ноговицын, төрдүскэ Сэмэн Онуприев. Дьэ төрдүс бөлөх уолаттара сүүрүүлэрин саҕалаатылар. Ол курдук манна Антон Уваров сүүрүүнү баһылаан көһүлээн иһэр иккискэ Артем Оконешников, үһүскэ Айастан Колесов, төрдүскэ Арыйаан Мэрин. Дьэ доҕор, манна Антон Уваров ото лидер буоларын бастакы сүүмэрдиир күрэххэ дакаастаабыта, кини онно иккис миэстэ буолбута. Лера Айастан Колесов Арыйаан Мэрин ситэн ааста уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста. Ол курдук дьэ. Антон Уаров бастаабытын курдук бастаан иһэр. Иккискэ Артем Оконешников, үһүскэ Арыйаан Мэрин уонна төрдүскэ Айастан Колесов. Дьэрэ Антон Уаров олох күүскэ кииртэлиир. Уонна улахан атырыхай да Ариан Мэрин Артем Оконешниковы ситэн ылла. Ариан Мэрин иккис, Артем Оконешников үһүс, төрдүскэ Айастан Колесов. Дьэ, бэһис бөлөх уолаттара сүүрдүлэр. Петр Прудецкай, Александр Пшенников, Айхал Бүлтээһэп уонна Иван Степанов. Дьэ, Иван Степанов сүүрүүнү баһылаан көһүлээн иһэр. Иккискэ Александр Пшенников, үһүскэ Айхал Бүлтээһэп, төрдүскэ Петр Прудецкай. Дьэ, Александр Пшенников Иван Степановы сиппит. Уонна инники тахыбыт. Айхал Бүлтээһэп дьэ кэннилэриттэн эккирэтэн эрэр. Петр Прудецкий төрдүс миэстэҕэ иһэр. Дьэ, Айхал Бүлтээһэп чугаһатар. Инники күөҥҥэ туорааһыҥҥа киирэргэ Александр Пшенников дьэ, дьэ оннук курдук. Александр Пшенников инники Уйбан Степанованы эккирэтэр. Дьэ, үһүскэ Айхал Бүлтээһэп. Дьэ, абытай абытай сүүрүү. Уонна Петр Прудецкий төрдүс. Дьэ, Айхал Бүлтээһэп кииртэлээн эрэр. Айхал Бүлтээсов! Дьэ, доҕоттор! Айхал Бүлтээсов инники. Иван Степанов иккис. Үһүскэ Александр Пшенников, төрдүскэ Петр Прудецкай. Дьэрэ алтыс сүүрүү бөлөҕүн уолаттара бардылар. Ол курдук Эрэл Сипсеп, Алексей Уваровскай, инники күҥҥэ Даниил Слепцов иһэр уонна Күндүл Карбаканов. Дьэрэ бу түөрт уолаттар. Даниил Слепцов олох ырааҕынан быраҕыттан инники күҥҥэ иһэр Алексей Уваровскай кэннилэриттэн аргыйаҕа айаккырдар. Иккискэ Эрэл Сипсеп, үһүскэ Күндүл Карбаканов. Дьэрэ доҕоттор, Даниил Слепцов олох күүскэ үлэлээн эрэр. Бириэмэтэ олох үчүгэй. Манна дьэ Даниил Слепцов олох эрэллээхтик инники. Иккискэ Эрэл Сипсеп, үһүскэ Күндүл Карбаканов. Ол гынан баран дьэ Күндүл Карбакановка Күндүл Карбаканов Алексей Уваровскай сиппит. Алексей Уваровскай дьэ иккис куругар күүскэ үлэлээн барда. Күндүл Карбаканов төрдүскэ иһэр. Дэрэ Эрэл Сипсепкэ Алексей Уваровскай кииртэлии. Он Алексей Уваровскай дьабытай финиш буолла. Даниил Слепцов бастакы, Күндүл Карбаканов төрдүс. Дэрэ ол курдук сэттис сүүрэр бөлөх барда. Руслан Слепцов инники, Алексей Ефимов иккис таҕыста, үһүскэ Юрий Копырин, төрдүскэ Ньургун Лавров. Дэрэ Руслан Слепцов Манчаары ньуларынына бастакы сүүмэрдиир күрэх 400 метрға кыайыылааҕа буолар. Дэрэ Алексей Ефимов иккис, Руслан Слепцов дьэ сүүрбүтүн курдук сүүрэр. Дэрэ Руслан Слепцов олох ырааҕынан быраҕаттан инники иһэр иккис миэстэҕэ Алексей Ефимов. Үһүскэ Юрий Копырин, төрдүс дэрэ доҕоттор Алексей Ефимов эмиэ Юрий Копырин, Ньургун Лавров. Дэрэ финиш көнөтө хаалла. Биир туорааһын хаалла. Руслан Слепцов инники, Алексей Ефимов иккис, Юрий Копырин үһүс, Ньургун Лавров төрдүс. Дьарахсыз сүүрүү уолаттара бардылар. Аял Бурсеп бар. Онно билигин көрүөхпүт кимнээх үүрэн иһэллэрин. Инники күҥҥэ Аял Бурсеп, Роберт Тарабукин, Кай Адамов уонна Владислав Кузьмин. Дьэ, 18 саастаах Аял Бурсеп инники Манчаары икки төгүллээх ардархана атах оонньуутугар Кай Адамов иккис, Роберт Тарабукин үһүс уонна Владислав Кузьмин төрдүс. Дьара, Кай Адамов күүскэ кииртэлиир. Аял Бурсепка. Дьара, Аял Бурсеп ол куту син биир инники. Кай Адамов иккис. Үһүскэ Роберт Тарабукин, төрдүскэ Владислав Кузьмин. Дэр Аял Бурса барытын улаатыннаран биэрбит. Онно бастакынан Аял Бурсев. Иккискэ Кай Адамов. Үһүскэ Владислав Кузьмин, төрдүскэ Роберт Тарабукин. забегпыт саҕаланна. Гаврил Ширяев бар, Гаврил Семенов, инники күҥҥэ Дмитрий Шестаков уонна Дмитрий Ноев. Дэрэ доҕор. Гаврил Ширяев иккис, Гаврил Семенов үһүс, Дмитрий Ноев төрдүс. Дмитрий Шестаков олох эрэллээхтик инники күҥҥэ иһэр. Иккискэ Гаврил Шираев, Гаврил Семенов уонна Дмитрий Ноев дэһин арыттаах соҕустук хаалла. Дмитрий Шестаков олох эрэллээхтик инники күөҥҥэ кэлэн иһэр. Гаврил Шираев ол гынан баран иһин чугаһатта. Гаврил Семенов үһүскэ. Дмитрий Ноев төрдүс, Дьэрэ Дмитрий Шестаков баһылаан көһүлээн забег, бу забегка бастаата. Иккискэ Гаврил Шираев, үһүскэ Гаврил Семенов, төрдүскэ Дмитрий Ноев. Дээрэ, ол курдук онус забегпыт саҕаланна. Владимир Федоров, Байбал Петров, Арсен Федоров уонна Айтал Дмитриев. Дээрэ, Арсен Федоров инники, Айтал Дмитриев иккис, Байбал Петров үһүс, Владимир Федоров төрдүс. Дээрэ, Арсен Федоров инники көҥҥэһэр, ол гынан баран дэ киниттэн Айтал Дмитриев олох кииртэлиир. Үһүскэ Байбал Петров, төрдүскэ Владимир Федоров. Дэрэ инники көҥҥэ Оксе Айтал Дмитриев дэ ситээри гынна Арсен Федоровы. Ол гынан баран Арсен Федоров киллэрбэт. Байбал Петров уонна Владимир Федоров дьэрэ доҕоттоор Арсен Федоров биэрбэтэ. Айтал Дмитриев иккис, Байбал Петров үһүс, Владимир Федоров төрдүс. Дьэрэ 11 забегпыт саҕаланна. Дьэрэ Иван Данилов инники Уус Алдан. Иккис миэстэҕэ Алексей Михайлов. Үһүскэ Виктор Барашков, төрдүскэ Альберт Гурьев. Дьэрэ Иван Даниловы Алексей Михайлов күүскэ кииртэлиир. Ситээри гынна, онтон дьэ Виктор Барашков төрдүс, үһүс иһэн эмиэ дьэ олох күүскэ чугаһатта. Альберт Гурьевтан ыраатан биэрдилэр. Альберт Гурьев хомойуох иһин төрдүс миэстэҕэ кэлэн иһэр. Дьэрэ Алексей Михайлов сиппит Уйбан Даниловы. Сунтар мадьыныта Алексей Михайлов, Уйбан Данилов, Виктор Барашков уонна Альберт Гурьев. Дьэрэ Алексей Михайлов. Иккискэ Виктор Барашков, үһүскэ Иван Данилов, төрдүскэ Альберт Гурьев. Дэрэ түмүктүүр забегпыт саҕаланна. Ол курдук Артур Васильев, Богдан Овчинников, Владимир Степанов Сунтаар инники уонна Айаал Никифоров кинини эккирэтэр. Богдан Овчинников үһүс, Артур Васильев төрдүс. Дьэрэ доҕоттор. Күүстээх сүүрүү буолан эрэр. Владимир Степанов инники кэлэн испитин курдук кэлэн иһэр. Оксе Артур Васильев үһүскэ таҕыста, Богдан Овчинников төрдүс. Дьэ, Айаал Никифоровтан Владимир Степанов арытын улаатыннарбыт. Айаал Никифоров иккис, Артур Васильев күүскэ чугаһатта. Айаал Никифоровка уонна Богдан Овчинников. Дьэр олох күүскэ хам туттарыы буолла. Айаал Никифоров ситтэ! Айаал Никифоров бастакы, иккис Владимир Степанов, үһүс Артур Васильев, төрдүс Богдан Овчинников. Да, күндү көрөөччүлэр, кус быһый ат бөҕө боотурдарбытын быһаарар 400 метрэҕэ сүүрүүбүт бэһис көрүммүт түмүктэннэ. Ол курдук кыайыылаахтара, хотуулаахтара ааттаталыыр эбит буоллахпытына, үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Валентин Афанасьев Ньурба Боотур спортивнай клуб таҕыста. Көрдөрүүтэ 54 секүндэ 79 суотай. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ түөрт көрүҥ түмүгүнэн инники күөҥҥэ испит уонна то сүүрүүгэ бээтин лидер буоларын бигэргэппит Сунтаартан Хатас спортивнай клубтан Тимофей Большаков таҕыста. Көрдөрүүтэ 54 секунда 8 сотай уонна муҥутуур кыайыылаах 53 секунда 15 сотай олохтоон Хатан спортивнай клубтан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Манчаары оонньууларын уонна бастакы сүүмэрдиир күрэх сүүрүү көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа билигин даҕаны бастыҥын бигэргэппит Руслан Слепцов таҕыста. Оннотон билигин наҕараадалааһын ол кэннэ эбиэттэн үссэнэн күүс-сэниэ эбинэн баран уолаттарбыт бу билигин мин турар түһүлгэбэр тахханнар халбас харта хапсаҕайга күүстээх-уохтаах боотуру баһарсыахтара. Боотурдарга ситиһиилэри хаамай сүрүнэ эчэйиитэ суох түмүктүүллэригэр баҕарыаххайыҥ. Оннотон бу биэриибит тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут спонсордарбытыгар махтаныах тустаахпыт. Ол курдук биһиэхэ Маталаев ЯКТ тэрилтэ күүс-көмө өйөбүл буолла. Ону таһынан Тэтим таҥаһы толору тигэн таһаарар тэрилтэ биһиэхэ эмиэ өйөбүл буолла уонна Саха Владивосток Владивосток эргин араас өҥөнү оҥорор тэрилтэ биһиэхэ өйөбүл буолбуккутугар барҕа махтал, устар бөлөх аатыттан, күндү көрөөччүлэр ааттарыттан спорду сайыннараргытыгар, чөл олоҕу көҕүлүүргүтүгэр барҕа махтал буолуохтун. Тэра табаарыстар ол курдук ото көрөхтиһибит алтыс көрүҥэ хапсаҕайдаһан тустуу саҕаланаары турар икки көбүөрүнэн барар А Б көбүөр уонна бэҕэһээҥҥи мас тардыһыытын курдук быраабыланан барар А Б бөлөх буолбатах ким иккитэ хотторбут ол күрэхтэһииттэн туоруур Тэрэ табаарыстар ол курдук алтыс көрүҥмүт Оксехада Алексей Ефимов ок тоҕо үрэйдэ бу 5 секүндэ иһигэр кылбар кыйын иһитистэ Муоматтан төрүттээх боотурбут былырыыҥҥы түһүлгэ хапсаҕайдаһан тустуу кыайыылааҕа Өлөксөй Ефимов уонна дьэ бэт түргэн кыайыыны олохтоото диэн этиэххэ наада. Дэрэ иккис киирсиибит кыл муннуктан хапсаҕайдаһан тустуу спордун маастара Владимир Федоров уонна кинини утары мас тардыһыытыгар аан дойду кылаастаах спорт маастара Сэмэн Ануфриев. Ох, дьаҕай күүстээх умса тардыы буолла ол эрэн дэ Сэмэн Ануфриев бүтүрүйбэт Уус Алдан бөҕөһө буоларын дакаастаата. Дьэрэ уонна биир мүнүүтэ тустубуттарын кэнниттэн Владимир Федоровка бастакы кыайыы баала бэрилиннэ. Дьэрэ мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Владимир Федоров опа атахтаан көрдө даҕаны тохтоо дьэрэ да хонноҕуттан ылла манна дьэ хонноҕуттан үөһээннэн баран атахха бэккэ киирээччи ити кэллэ дьэрэ доҕор Опа, дьэрэ доҕор, аны Хэмэн Ануфриев ыган көрөр. Владимир Федоров ыган көрөр. О, хада, дьэрэ доҕор. Хэмэн Ануфриев атахха киирэн көрдө. Ол гынан баран дьэ 5 секүндэ хаалла. Онно дьэ Владимир Федоров иккис кыайыы баалын сурунна. Манна дьэ үс кыайыы баалын ыллаҕына киирсии түмүктэнэр. Дэрэ алта күндэ 5, 4, 3, 2, 1 уонна дьэ Хэмэн Ануфриев төһө да кыайтардар хапсаҕайыгар күүскэ эбиллибитин бэлиэтээн көрөбүт. Владимир Федоров уочараттаах кыайыыта. Дьэрэ Б көбүөрбүтүгэр эмиэ биир сытыы киирсии буола турар. Алта көрүҥ кэнниттэн күрэхтэһиибит лидера Тимофей Большаков уонна күөх муннуктан Уйбан Степанов Дьокуускай куорат. Дьэрэ бу уолаттар эмиэ Оксе кэтэсиһэ манас Опа! Иван Степанов атахха киирдэ! Дьэрэ Опа! Иван Степанов! Көрөн кэбиһинчэ Уйбан Степанова. Дьокуускай куорат мас тардыытыгар Саха эрин уонна Арассыыйа спордун маастара Уйбан Степанов. Бэргэн оонньууларын ыччаттарга түһүлгэтин кыайыылааҕа таҕыста уонна Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровскай. Уонна бу түһүлгэ саамай түргэн кыайыытын олохтоото. Хапсаҕайдаһан тустууга Түргэн кыайыыны олохтоото Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровский Кэбээйи. Үрүҥ Уолан уонна Бэргэн оонньууларын уолаттарга призера. Онтон Петр Пордецкай Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыттыылааҕа республика 2024 сыллаах саха дэгит күрэһин чөмпүйүөнэ, спорт маастара. Бастакы кыайыы баала Петр Пордецкайга бэрилиннэ. Хайа сахата? Саха дэгит күрэһин спордун маастара. Онтон Ньургун Лавров Чурапчы чулуута бастакы баалы Күндүл Карбаканов утары киирсиигэ орунна. Иккиэн атах оонньуутун спордун маастардара. Петр Пордецкай атаҕынан туһанан подсечка албастарын сөптөөхтүк оҥортолооччу. Онтон Ньургун Лавров түһүлгэҕэ Көбүөргэ аан маҥнайгы тырдаххан киирсээччилэр кини тоҕус томтор оонньуутугар хонууга киирсибитэ пылладьар да атахтааһын буолла. Уонна бу балаһыанньаттан туох хайдах буоларын көрүөххэйин. Атахтаан баран өрө тардаһытыыр, икки атах оонньуутун маастардарын киирситиэр. А көбүөргэ кыайыыны этистэ Петр Пурдецкий хайаһа хата. А көбүөргэ ыҥыраллар Владимир Степанов Сунтаар, Иван Данилов Уус Алдан. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ ыраас кыайыыны олохтоото уонна олоҕор аан маҥнайгытын тустуу көбүөрүн түһүлгэтигэр тахан кыайыыны олохтоото Ньургун Лавров, Дьулуур спортивнай кулууп Чурапчы атах оонньуутугар спорт маастара. Оксадера Валентина Афанасьева атахха киирэн көрдө. Антон Уваровка дьэ бу күөх муннуктан туста сылдьар Антон Уваров аатырбыт хапсаҕайдьыт Ньукулай Николаев хаан быраата буолар. Онон дьэ хапсаҕайга даҕаны сыһыаннааҕын көрдөрүөҕэ. Онтон дьэ Валентин Афанасьев хайдах курдук хапсаҕайдыырын бары бэккэ билэбит. Дьэ билигин киирсиини көхтөөхтүк ыытарын иһин баал бэриллиэҕэ биирдэригэр Валентин Афанасьев дьэ киһитин сүнньүттэн күүскэ үлэлиир. Бок тутуһуу буолла дьэ эрэ доҕор. Уонна маҥнайгы кыайыы баала Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһүгэр Антон Уваровка бэрилиннэ. Дьара төрдүн сөкүндэ Валентин Афанасьев тугу гынар эбитий диэммит опа кэтээн манаан олоробут. Ол кэмҥэ Ага Сен Сэмэнэп кыайыыны этистэ атахха киирэн дьара 30 сөкүндэ хаалла манна киирсиибитигэр. Дьара 20 сөкүндэ хаалла. Дьара 15, 14 сөкүндэ. Дьара доҕоттор, манна дьэ сытыы бырахсыы буолар дуу, буолбат дуу диэн кэтээн көрүөххэ. Дьара Валентин Афанасьев күүскэ үлэлиир. 3 сөкүндэ. Ока! Уонна бириэмэ, бириэмэ бүттэ. Антон Уара, Бүлүү уола дьэ кыайыыны ситиһэн, салгыы иккис эргииргэ биир кыайыылаах тустар быраабылла. Дэр Оксө Кай Адамов уонна Владимир Шологонов киирсиилэрэ саҕаланна. Киирдэ киирээт Кай Адамов атахха киирэн көрөр. Владимир Шологонов дэ түһүлгэҕэ көрбүппүт ыраатта. Дыгын оонньуутун үс төгүл кыттыылааҕа Кай Адамов саха дэгит көрүҥнэригэр бу күрэхтэһиигэ сүрэхтэнэ сылдьар. Дьэрэ ол кэмҥэ биир бык О, хайда! Дьэрэ Уйбан Шологонов, Владимир Шологонов удара тахтааһын оҥордо. Өрө баһан таһара орунна. Дьэрэ Владимир Шологонов. Кыһыл муннуктан Гаврил Семенов, күөх муннуктан Владимир Кузьмин. Дьэрэ бу Гаврил Хаминеви Бары кыра баатыр диэн норуот таптаан ааттыыр. Уҥуоҕунан метрэ түөртүн сэттэ сантиметр, турар ыйааһына бэһин үс киилэ. Ол гынан баран дьэ, кылбардык хапсаҕайдыырын элбэхтэ көрбүт буолуохтааххыт. Бырахсары кытта бырахсан иһэр уол буолар. Ок, онтон дьэ Владислав Кузьмин иккитэ көбүөр таһыгар таһааран кыайыы баалын сурунна, иккини ол ахсаанынан баһылаан көһүлээн иһэр. Дара. Владислав Кузьмин өссө биирдээйэ көбүөр таһыттан таһаараары киһитин ыга сылдьар. О, хада! Оксе, дера! О, дера, уонна я ыраас кыйны этистэ. Көбүөр судьята я Владислав Кузьмиҥҥа биэрдэ. Онтон дьэ кубик көтөн кэлэр. Мөккүөрдээх оҕус балаһыанньа буолла дьэннэ билигин хатылааһыны көрөннөр ким инники тиийэн түспүтүн көрүөхтэрэ. Ол кэмҥэ дьэ хатылааһыны көрөн баран кыайыыны этэстэ Владислав Кузьмин Чурапчы. Дэр иккис эргиирбит номнуо саҕаланна. Кыһыл муннуктан Сэмэн Онуфриев, күөх муннуктан Байбал Друзьянов. Манна дьэ Сэмэн Онуфриев биир кыайтарыылаах, Байбал Друзьянов биир кыайыылаах. Онно дьэ Сэмэн Онуфриев кыайтаран хаалар түгэнигэр хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн икки эргииринэн туораан хаалыаҕа, ол иһин дьэ улахан эппиэтинэс. Сэмэн Онуфриев ыга сылдьар Байбал Друзьянова уонна маҥнайгы кыайыы баала Сэмэн Онуфриевка бэрилиннэ. Дьэр уонна Сэмэн Онуфриев киһитин ыган-ыган иккис төгүлүн көбүөр таһыттан таһааран ахсааны икки нолга бэйэтин туһугар оҥордо. Дера Оксе, Дера. Байбал Друзьянов киирэн көрдө Оксе, Сэмэн Онуфриев атахтаата. Манна дьэ, онна! Кылбар кыйыны этистэ. Мас тардыытыгар аан дойду чөмпүйүөнэ Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр Сэмэн Онуфриев. Уонна халҕыы киирсэр быраабылла. Дьара иккис эргиирбитигэр киирдилэр Арсен Федоров уонна Тимофей Большаков. Биирдии гайтырылаах уолаттар. Дьара доҕоттор, бастакы сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ Тимофей Большаков эмиэ маннык хапсаҕайга дылы бастаан иһэн икки эргииринэн хотторон күрэхтэһииттэн туораан хаалбыта. Онон дьэ билигин Тимофейга оннук буолбатын туһугар хайаан даҕаны кыайын наада диэн. Дьэрэ Тимофей Большаков уонна Арсен Федоров ахсынньы ыйга Федерация Кубогар бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэн тураллар. Онно Арсен Федоров кыайбыта. Алексей Соколовка балаһыанньата ыараата. Ол гынан ба Алексей тугу-тугу ааспатаҕай. Онтон Тимофей Большаков Арсен Федоровы биир нал ахсаанынан кыайан иһэр. Опа, дьэ атахтаһан буолла уонна ырраас кылбар кыайын олохтоон үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах хардыылыыр аатаналла Хатан спортивнай клубтан бэс көрүҥ түмүгүнэн лидербыт Тимофей Большаков. Гид күрэскэ спорт маастара Айаал Никифоров. Кинини утары Дьулуур спортивнай кулууптан Саха сирин атах оонньуутугар спордун маастара быйылгы түһүлгэҕэ 33 метр 73 сантиметры түһэн чемпион кубогын үс төгүл үс көрүҥүн үһүс миэстэлээҕэ Чурапчы чулуута Ньургун Лавров. Уус Алдан. Айаал Никифоров биир кыайыы баалын сурунна. Б көбүөргэ ыҥырыллаллар Айтал Дмитриев Дьокуускай, Илья Карамзин Уус Алдан. Опа! Ыраас кылбар кыайын олохтоото. Атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Чурапчы чулуута Ньургун Лавров, Дьулуур спортивнай клуб. Дьэ, ол курдук да иккис эргиирбит түмүктэнэрэ чугаһаан эрэр. Кыһыл муннуктан хапсаҕайдаһан тустууга Саха сирин спордун маастара Айсен Сэмэнэп уонна кинини утары саха дэгит көрүҥнэрин уонна атах оонньуутун спордун маастара Балантын Афанасьев. Оксэдэр атахха киирэн көрдө ити Айсен Сэмэнэп хаамай сөбүлээн уонна хаамай Сөпкө туттар албаһа атахха киирии буолар. Опа! Онно дьэ Семенов эмиэ атахха киирэн көрдө. Дьэ хата улахан эчэйии туох буолан салҕыы киирсэр буоллулар. Опа, дьэ доҕор, Айсен дьэ күүскэ ыгаталаан эрэр быраатын. Дьэ доҕор, Валентин Афанасьев эмиэ тэбис тэҥҥэ Айсены хамсатар. Опа, дьэ умсатардан көрдө Айсен Эминэп тохтоо. Дьэ доҕоттоор, ол кэмҥэ БПМОСка сүрдээх кылбар быраҕыыны көрдөрдө. Айастан Колесов уонна Александр Пшенниковы икки эргиир түмүгүнэн күрэхтэһииттэн туоратта. Окса, эмиэ атахха киирэн көрдө Сен Әбдәрэ, онно атаҕын булла. Онно дьэ Айсен Сэмэнэп ыраас кыайыыны ситиһэн, эмиэ күрэхтэһиибит биир лидерин Валентин Афанасьевы икки эргиир түмүгүнэн күрэхтэһииттэн туоратта. Онно дьэ Айсен Сэмэнэп үһүс эргииргэ икки кыайыылаах тахсыаҕа. Дьэ иккис эргиирбит түмүктүүр киирсиилэриттэн биирдэстэрэ кыһыл муннуктан Гаврил Семенов, күөх муннуктан Руслан Слепцов. Дьэ доҕор, Руслан Слепцов биир кыайыылаах, Гаврил Семенов биир кыайтарыылаах. Манна дьэ Гаврил Семенов кыайтаран хааллаҕына, хомойуох иһин, күрэхтэһииттэн то Ой, тайалка, кыра да тиийбэтэ дьэ. Тиһэҕэр дылы оҥоро сатаата Гаврил Семенов, ол гынан баран дьарас кыайыы Руслан Слепцов уонна дьэ Гаврил Семенов хомойуох иһин хапсаҕайдаан тустуу көрүҥүттэн туораата. Дьэр кыһыл муннуктан Владимир Федоров, күөх муннуктан Байбал Друзьянов. Үһүс эргиирбит саҕаланна. Манна Байбал Друзьянов биир кыайтарыылаах. Онон дьэ Владимир Федоров утары тугу оҥорорун, тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Владимир Федоров олох уһаппаттыы кэҥэппэттии киирбит курдук туораттан көрдөххө, хара маҥнайгыттан ыган барда олох. Бу ахсаан олох биир нолга 22 күннэтэн киһитин көбүөр таһыттан таһааран маҥнайгы кыайыы баалын сурунна. Дьэ свистогу кытта тэбистэҥҥэ Владимир Федоров эмиэ атаакалаан киирэн барда. Дьэ Владимир Федоров сүнньүн былдьатан турар. Ол гынан баран ото Владимир Федоров сүнньүтэ кытаанах буолуохтаах. Оксее дохайа доҕор! Хайдах курдук кылбар быраҕыын оҥорон үһүс ыраас кыайыытын ситистэ Ньурба Маалыкайтан төрүттээх үс көрүҥҥэ Саха спордун маастара Владимир Федоров. Дэрэ ол кэмҥэ А көбүөргэ Алексей Епимов уонна Айаал Бурцев киирсибиттэрэ балтараа мүнүүтэ буолбут. 1-0 ахсаанынан Алексей Епимов кыайа-хото иһэр. Былырыын бу түһүлгэҕэ онус төгүлүн ыытыллыбыт чемпион кубогар Алексей Епимов хапсаҕайдаан тустууга бастаабыта. Онньа диэппин кытта атахха киирдэ. О, хайа дэр Алексей Епимов дьэ күүһүнэн көтөҕөн көрдө. О, хайа доҕор, уонна дьэ бырахсыы тахсыбата. Икки нолга Алексей Епимов диэки буолла. Дэрэ доҕор, Айаал Бурцев дьэ тирэхтээҕин көрдөрдө диэн этиэххэ наада. Көрөргө курдук ол Алексей Епимов муннугар 2025 сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Тимур Николаев олорор. Опа! Уонна дьэ үс ноол ахсаанынан кылбар кыайыыны этистэ Алексей Епимов Муома Таатта улууһун күндү күтүөтэ. Салгыы төрдүс эргииргэ биир да кыайтарыыта суох тахсыаҕа. Дэр үһүс курук үһүс эргиирбитигэр ох хайа да Иван Степанов киирдэ киирэ атахха киирдэ оппайа доҕор уонна дьэ киһитин өрө баһан таһааран кылбар кыйыны төрт секүндэһигэр олохтоото Уйбан Степанов Дьокуускай куорат Онно дьэ төрдүс эргииргэ киирсэр быраабылла. Дьэ ол кэмҥэ бары болҕомто барыта Бөкөбүөргэ атах оонньуутун спордун маастардара Алексей Уваровскай, Ньургун Лавров. Алексей Уваровскай саха дэгит күрэһигэр Саха сирин спордун маастара Дыгын оонньуутун республика түһүлгэтин кыайыылааҕа. Быйылгы түһүлгэ саамай түргэн үс сөкүндэлээх кыайыытын олохтоон сылдьар. Олус түргэн кыайыыны олохтообута. Бииртэн биир чаҕылхай хапсыһыылар. Онтон Ньургун Лавров үһүс эргииргэ икки кыайыылаах тахха сылдьар Күндүл Карбакановы баһыйа туппута. Ол кэннэ иккис эргииргэ эмиэ чаҕылхай кыайыыны суруммута. Дэр Алексей Уваровскай бүгүҥҥү күнүгэр оҕо табыллыбата олох. Күрэхтэһии лидеринэн испитэ үс көрүҥ түмүгүнэн. Ол да атахтааһын буолла. Уонна ыраас кылбар кыайыны олохтоото Алексей Уваровский. Кэбээйи мастааҕын аччата сальто оҥорон кыайыытын бэлиэтээтэ. Б көбүөргэ ыҥырыллаллар Арыйан мэрин Томпо, Илья Карамзин Уус Алдан кыайтарыыта уолаттар Б көбүөргэ көрсөллөр. Дара доҕоттор ол курдук дьэ төрдүс эргиирбит саҕаланан эрэр кыһыл муннуктан эдэр эрчимнээх Айаал Бурцев уонна кинини утары баай уопуттаах Владимир Федоров. Айаал Бурцев Владимир Федоров түһүлгэҕэ биирдэ даҕаны киирсэ иликтэрэ биллэр. Айаал Бурцев оскуолатын саҥа бүтэрэн кэлбит ыччат буолар. Онтон дьэ Владимир Федоров хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара Дыгын отборун, Дыгын оонньуутун хапсаҕайыгар иннин улаханнык биэрбэт бөҕөс буолар. Оксе, онно дьатахха киирдэ Владимир Федоров. Киһитин ок хайа да, дьара да, дьара, ок хайа доҕор, дьара. Айал Бурсов дьэ тиһэҕэр дылы хамсаныы оҥоро сатаата, ол гынан баран киһитэ Владимир Федоров буолан охтон биэрбэтэ. Онно дьэ төрт куруук түмүгүнэн төрт ыраас кыайыылаах бэһис эргииргэ тахсар быраабылла Владимир Федоров. Дьэрэ төрдүс эргииргэ Дмитрий Шестаков, Уйбан Степанов. Дьэрэ иккиэн олох кимэн киирэр Боотурдар буолаллар, кэтэсиһэ-манасыһа барбаттар. Боппа, дэр Уйбаан Сабана батахха киирэн көрөр. Дэрэ, онно бастакы кыайыыбаала Дмитрий Шестаковка бэрилиннэ Амма Боотуругар. Ока, Дмитрий Жестоков атахтыр. Уйбан Степанов дьэ көмүскэнэ. Оксе, дьэрэ доҕор. О, хайа доҕор! Уйбан Степанов. Уонна дьэ көрөн кэбиһин. Сүүрбэ хастаах Дьокуускай куорат боотура Уйбан Степанов. Абытайки ол кэмҥэ дьэ Алексей Уваровский Николай Обоев хамсаныыларын хатылаата. Дьэ доҕоттор, олох кылбар бырахсыылар буоллулар. Окса дьарада Айсен Сэмэнэп Ариан Мэрин, Алексей Соколов Ньургун Лавров киирсэллэр. Алексей Соколов Дыгын оонньуутун боруонса призера, онтон Ньургун Лавров улахан түһүлгэҕэ кэлэн үс төгүл үскэ 33 метр 73 сантиметр көрдөрүүлээх үс төгүл үс көрүҥүн боруонса медалын кэппитэ. Алексей Соколов тутум эргииригэр 11-ис чемпион кубогар муҥутуур кыайыылаах 66 эргиири олохтоон. Бастакы кыайыылаах Оба! Ол кэмҥэ Онон икки Уус Алдан уһуйааччыларын уолаттара киирсэллэр. Оксайдар атахтааһын буолла уонна ыраас кыайыыны иһитистэ. Уонна бэһис эргииргэ хардыылыыр Алексей Соколов Сунтаар. Ньургун Лавров төт эргиир кэннэ куулу көһөрүүгэ көстө. Уонна ыраас кыайыыны олохтоото! Боотур спортивнай кулуубуттан кэптэни кэскиллээх ыччата Илья Карамзин! Дьэ ол курдук хапсаҕайбыт бэһис эргиирэ хаҕаланна. Кыһыл муннуктан кыайтарыта суох Ньурба Ньургуна Владимир Федоров уонна кинини утары күөх муннуктан биир кыайтарыылаах Алексей Сазонов. Дьэ Владимир Федоров киһитин күүскэ ыган көбүөр таһыттан таһаарда. Хайа! Хайа доҕоор! Тугуй бу? Кылбар кыйын эдистэ Алексей Созонов! Дьэрэ доҕоттор, хапсаҕайдаһан тустуу саамай улахан сенсацията иэдэхпитинэ сыыспаппыт. Ол кэмҥэ дьэ А көбүөргэ кыһыл муннуктан Петр Породецкай, күөх муннуктан Өлөксөй Уваровскай туста сылдьаллар. Дьэрэ Өлөксөй атахтыыр. Опа! Опа! Алексей Уваровский! Олох кылбар хамсанын оҥорон кыайыны иһитистэ. Уонна дьэ бэс эргиир түмүгүнэн бэс кыайыылаах алтыс эргииргэ тахсыаҕа. Ол кэмҥэ Уйбаан Степанов, Алексей Соколов киирсэ сылдьаллар. Дьэрэ уонна бастакы кыайыыбаала Уйбаан Степановка бэрилиннэ. О, хайа доҕоор! Уйбаан Степанов! Олус кылбар хамсаныы оҥорон Оһуобай кыайыыны этистэ. Онно дэмэ халгыы хапсаҕайдаһан тустар быраабылла. Алексей Соколов хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн туораата. О, хайана! Дэрена! Илья Карамзин! Айсен Семенович хайдах курдук быраҕан түһэрдэйда. Дэрена! Биир сенсацияттан биир сенсация! Абытай диирэ, дэрэ доҕоттор. Тоҕо үрэй бу? Дэрэ хапсаҕайдаһан тустуубут алтыс эргиирэ саҕаланна. Ол курдук кыһыл муннуктан Руслан Слепцов, күөх муннуктан Владимир Федоров. Владимир Федоров дэ бэһэс эргииргэ соһуччу Алексей Сазоновка кыйтаран хаалла. Онон дэ билигин кыыһыран-абаран күүскэ үлэлиир буолуохтаах. Дьэ Владимир Федоров күүскэ сылдьар быраатыттан экзамен тутар диэххэ уонна бастакы кыайыы баала Владимир Федоровка. Дьэрэ опа уонна дьэ кылбар кыайыыны иһитистэ Ньурба Ньургуна үс көрүҥҥэ хахаһарын спордун маастара Владимир Федоров. Онно алгы сэттис эргииргэ киирсэр быраабылла. Алтыс эргиирбит иккис киирсиитэ саҕаланна. Оксө Алексей Ефимов, Алексей Сазонов, Муома уонна Орто Халыма хоту хоһууннара. Маарыын да Алексей Сазонов Владимир Федоровы кыайан элбэх киһини соһутта. Алексей Ефимов, Алексей Сазонов. Дара күүскэ оҕус тарбаҕынан таарыйсыы буолбут Алексей Ефимов манта көрдөхпүтүнэ хараҕа О, хайа доҕор! Алексей Ефимов! Олох түҥнэр анньан кэбистэ. Кылбар кыйын иһитистэ Алексей Ефимов. Муома Боотура дьэ хапсаҕайдаһан тустууга алта эргиир түмүгүнэн алта ыраас кыайыылаах сэттис эргииргэ тахсар быраабылла. Алексей Сазонов хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн туораата. Дьэр эмиэ биир сытыы киирсии буолара кэтэһиллэр. Уйбаан Ыстапаанап Дьокуускай куорат уонна кинини утары Дыгын оонньууларын 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Кэбээйи бэрдэ Алексей Уваровскай. Дьэрэ Уйбаан Ыстапаанап киирдэ киирээт атахха киирэн көрдө. Ол гынан баран Кэбээйи уолаттара хайтах курдук хапсаҕайдыылларын бары бэккэ билэбит. Алексей Уваровскай бүгүҥҥү түһүлгэҕэ биир даҕаны кыайтарыыта суох. Онтон Уйбаан Ыстапаанап биир кыайтарыылаах Бүөтүр Прудецкийгэ оҕотторбута. Вера Алексейга сылдьар уонна киниэхэ бастакы кыайыы баала бэрилиннэ. Опа, Дера Алексей Уваровский тэбэн көрдө. Дера Иван Степанов атахтыыр. Тохто. Ол гынан баран дьэ биир кыайыы баалын сурунна Уйбан Степанов. Уонна дьэ хаачыстыбанан Уйбаан Ыстапаанап атах өссө биирдэ атахха киирдэ. Дьэрэ доҕоттоор. Туора буолаары гынна. Оксе, дьэрэ. Опа! Уонна дьэ куоттаран кэбистэ. Дьэрэ Алексей Уваровский. Инник киирсииттэн дьэ маннык Өлөксөй Уваровский биһиги көрбөтөхпүт ыраатта түһүлгэҕэ. Уота дьэ умулла умайан эрэр диэххэ. Маннык киирсиилэртэн Алексей Уваровский өссө күүскэ арыллааччы. Дьэрэ, аны Алексей Уваровский атахха киирдэ. Онно дьэ көбүөр таһыттан таһаарда Алексей. Дьэрэ доҕоттоор, бэт сытыы киирсиини көрө олоробут. Опа! Онно дьэ Үс төгүл көбүөр таһыттан таһааран кылбар кыайыыны этистэ Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровский уонна дьэ атын миинэн баран Өлөксөй айанната турда салҕыы биир даҕаны кыайтарыыта суох. Дьэ Халҕыы Алексей Соколов уонна Айсен Сэмэнэп туста таҕыстылар. Айсен Сэмэнэп бу иннинэ эмиэ соһуччу кыайтаран хаалбыта Илья Карамзиҥҥа. Уонна дьэ кыыһыран абаран эмиэ киирэн күүскэ үлэлээн эрэр. Тоҕута түһэн эрэр. Аха, тэбэн көрөр Алексей Соколов. Опа! Севиддатахха киирдэ. Оп, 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 онно дьэ. Свист. Хайа туох буолла? Дьэрэ доҕор. Айс... Айсен Сэмэнэ батахха киирэн иһэн тобугунан таарыйан кэбистэ дуу хайдах дуу. Дьэрэ доҕоор, Алексей Соколов! Тоҕо үһүрэй? Уонна дьэ Айсен Сэмэнэп бэйэтин сөбүлүүр көрүҥэр хапсаҕайдаһан тустууттан туораата. Дьэрэ доҕоор, Алексей Соколов салгыы айанныы турар. Дьэрэ, кыһыл муннуктан биир да кыайтарыта суох Ылдьаа Карамзин, күөх муннуктан биир да кыайтарыта суох Багдал Овчинников Дьокуускай куорат. Дьэрэ, Багдал Овчинников бэйэтэ Усуйаанаттан төрүттээх уол буолар, ол гынан баран дьэ Мындаба тустууга оскуолатын ааспыт. Опа! Уонна дьэ кылбар кыайыыны иһитистэ. О, хайа доҕор! Дьэрэ доо! Кылбар кыайыыны иһитистэ Багдал Овчинников. Мындаба тустууга оскуолатын иитиллээччитэ сэттэ эргиир түмүгүнэн сэттэ ыраас кыайыылаах ахсыс эргииргэ таҕыста. Дэрэ хапсаҕайдаан тустуубутугар сэттис эргиирбит саҕаланна. Ол курдук кыһыл муннуктан Юрий Копырин Чурапчы, күөх муннуктан Өлөксөй Ефимов Муома. Дьэрэ Юрий Копырин биир кыайтарыылаах, Алексей Ефимов алта ыраас кыайыылаах, биир даҕаны кыайтарыыта суох. Уонна бастакы кыайыы баала Юрий Копыриҥҥа бэрилиннэ. Юрий Копырин 2004 сыллаах Чурапчыттан төрүттээх Уус Алдантан сыдьааннаах ыччат буолар. Онтон Алексей Ефимов 1996 сыллаах. Опа! Дэр Алексей Ефимов Ох, хайа доҕор! Раз кыайыны иһитистэ. Сэттэ кыайыны ситиһэн ахсыс эргииргэ таҕыста Алексей Ефимов. Уонна дьэ биир да кыайтарыта суох ахсыс эргииргэ киирсэр быраабы ылла. Дьэ доҕоттоор, бүгүҥҥү түһүлгэ биир саамай сытыы киирсиитин көрүөхпүт билигин. Владимир Федоров кыһыл муннук, Өлөксөй Уваровскай күөх муннук. Бу уолаттар бүтэһигин киирсэллэригэр Өлөксөй Уваровскай кыайыыны иһитиспитэ. Онон дьэ Владимир Федоровка эппиэтинэстээх киирсии, уонна дьэ Владимир Федоров ахсааны биир нолга оҥордо көбүөр таһыттан таһааран. 2022 сыллаахха Хаҥалас хапсаҕайыгар Өлөксөй Уваровскай Арбак Сад диэн көҥүл тустууга Россия призерын хапсаҕайга бэккэ бороҕон түһэбитэ. О, хайа да! Опа! Онно дьэ да! Алексей Уваровский ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Опа! Сибиттэ киирэн көрөр Алексей. Опа! Аны дьэ Владимир Федоров. Атахтыыр Алексей көмүскэнэ. Опа! Онно дьэ ыраас кыайыны этистэ Ньурба Ньургуна үс көрүҥҥэ Хагарин спордун маастара Владимир Федоров. Дьэ доҕоттор, Өлөксөй дьэ кылбар хамсаныылары оҥорон баран тиһэҕэр тиэрдибэтэ. Ол гынан баран бу киирсииттэн хайалара да туораабат. Алексей Уваровский бастакы кыайтарыытын кыайтарда. Нера Алексей Соколов Сунтар, Ылдьаа Карамзин Уус Алдан. Эмиэ да биир кылбар хамсаныылардаах уолаттар киирсэллэрин көрүөхпүт билигин. Нера Ылдьаа Карамзиныгар О, хайада! Дьэрэ доҕоттор, ыраас кыайыны этистэ Ылдьаа Карамзин! Олох кылбар хамсанын оҥордо диэн этиэххэ наада дьэ. Илья Карамзин! Уол да уол! Дьэрэ ол курдук дьэ хапсаҕайдаһан тустуубут ахсыс эргиирэ. Саҕаланан эрэр кыһыл муннуктан Богдал Овчинников, күөх муннуктан Владимир Федоров. Богдал Овчинников биир даҕаны кыайтарыыта суох, Владимир Федоров биир кыайтарыылаах. Дьэ да манна дьэ Владимир Федоров кыайдаҕына Салгыы иккиэн киирсэр быраабылалар. Опа! Хайа доҕор! Владимир Федоров! Ол иһин дэ хапсаҕай маастара отунан маһынан оҥоһуллубат. Салгыы киирсэр быраабылла Владимир Федоров. Дэр Алексей Ефимов, Алексей Воровский. Бу уолаттар бүтэһигин... О, хайда! Бу уолаттар бүтэһигин Федерация Кубогар киирсэн турардаахтар. Онно бэт кылбардык охторон Өлөксөй Уваровскай кыайыыны ситиспитэ. Алексей Ефимов биир даҕаны кыайтарыыта суох. Алексей Уваровскай биир кыайтарыылаах Владимир Федоровка. Оп! Дерран Алексей Уваровскай атахха киирэн көрөр. Онно бастакы баалы Алексей Ефимовка биэрдилэр. Оп, тэбэн көрдө тохтоох. Алексей Ефимович норуот таптаан Буут Боотур диэн ааттыыр дэрэ. Опа, Алексей Ефимов атахтаата. Дэрэ доҕор. Опа! Уонна дьэ мүччү тутан кэбистэ. Көрөн кэбинтэ Алексей Воровскай маннык киирсииттэн өссө күүскэ тиллэн иһэр. Маарыын Иван Степановтыын киирсиитигэр да эмиэ маннык курдук балаһыанньаҕа куотан баран Өлөксөй кыайыыны ситиспитэ. Дьэр Кэбээйи мэстэ мастааҕын ыччата Өлөксөй Уваровскай хайдах курдук кылбар хамсыыналардааҕый олох бэккэ даҕаны атахтатан баран куотта. Манна дьэ Алексей Уваровскай балтараа мүнүүтэ хаалла Өлөксөйгө. Опа! Оксе! Атахха киирэр Алексей. Опа! Опа! Аны дьэ Алексей Ефимов атахтаата. Тохтоо. Эмиэ охторбото дьэ Алексей Ефимов. 30 секунда хаалла. Дьэрэ. Варма. Опа! Опа! Дьэрэ. Дьэрэ доҕор! Алексей Уваровский! Дьэрэ! Көрөн кэбиһиндэ Алексей Уваровскийы. Иһин биир бырахсар диэммит ол иһин кэтэһэ олорбуппут. 25 секунда хаалан турдаҕына эмиэ хатыламмат кылбар хамсаныыны оҥордо. Онно дьэ хатылааһыны көрөн баран кылбар кыайыны иһитистэ Кэбээйи Мастааҕыттан Өлөксөй Уваровский. Онно дьэ Ахсыс эргиир көрүҥүнэ түмүгүнэн Биир да боотур туораабата. Дьэрэ хапсаҕайдаһан тустуубутугар тохсус эргиирбит саҕаланан эрэр. Илья Карамзин кыл муннук, Владимир Федоров күөх муннук. Ох хайда, дьэрэ даҕа. Ылдьаа Карамзин киттэ киирээт тэбэн көрдө. Владимир Федоров атахтаан көрдө даҕаны туох да суох. Оксе сибиирдэ киирдэ. Уонна Ямантан мүччү туппат буолуохтаах. Илья Карамзин бөттө көмүскэнэ сылдьар. Ох, хайа да! Дьэрэ доҕор! Илья Карамзин! Опа! Дьэрэ! Владимир Федоров өссө биирдэ тахтыр. Көтөҕөн таһаарар. Оппа! Онно дьэ ыраас кыайын олохтоото Ньурба Ньургуна Владимир Федоров. Онно дьэ онус эргииргэ киирсэр быраабылла. Ылдьаа Карамзин хапсаҕайдаан тустууга бэһис миэстэ буоларылла. Дьэрэ тохсус эргиирбит иккис киирсиитэ Багдал Овчинников кыһыл муннук, Алексей Ефимов күөх муннук. Дьэрэ бу уолаттартан биир кыайтарбыттара хапсаҕайдаһан тустууга Кыһыылаах төрдүс миэстэ буолуоҕа. Онтон дьэ кыайбыт уол 100 бырын мэтээлгэ олорор. Алексей Уваровскай сынньана олорор бу эргииргэ. Уонна бастакы кыайыы баала Багдал Овчинниковка бэрилиннэ. Опа, дьэрэ. Ааха, онно өссө биир бал Багдал Овчинников туһатыгар. Кис. Опа, дьэрэ доҕор. Опа! Таарыйбата. Алексей Ефимовка биир балл. 2 мүнүүтэ 10 сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ уһун бырааһынан тохтобул кэнниттэн киирсиибит салҕанар. Багдалов Чинников 2-1 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Киирсиибит бүтэрэ 5 сөкүүндэ хаалла. Абытайда төрдөн сөкүүндэ хаалла. Алексей Ефимов опа, дьэрэ тутуһуу буолла. Опа, оксе, уонна дьэ Алексей Ефимов ахсааны икки-иккигэ оҥорон ахсааны тэҥниир уонна хаачыстыбанан кыайыы кини диэки буолла. Киирсии бүтэрэ 34 сөкүүндэ хаалан турар. Дэрэ билигин Багдал үлэлиирин көрөбүт. О, хайада! Дэрэ доҕор! Багдал Овчинников! Олох үчүгэй умса тардыы диэн албаһы оҥорон ыраас кыайыыны ситистэ уонна Өлөксөй Ефимов хапсаҕай түһүлгэтигэр төрдүс миэстэ буолары ситистэ. Тара доҕоттор, ол курдук биһи алтыс көрүҥмүт хапсаҕайдаһан тустуу түмүктэннэ. Чемпион үрдүк аатын Күөх Ньурбаттан Владимир Федоров спорт маастара ылла. Иккис миэстэҕэ Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр ол эрэн бэйэтэ Усуйаана улууһуттан төрүттээх Багдал Овчинников уонна боруонса мэтээл хаһаайынан таҕыста Дыгын оонньууларын 2022 сыллаах кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровскай. Уонна билигин тэҥинэн түмүктүүр сэттис көрүҥмүт таас көтөҕүүтэ буола турар. Сүүстэ 105 метрэ кэлэн сынньанар уонна 125 киилэлээх куулу көһөрүүгэ саҥа рекордка билигин үстэн төхтөрүйэн туран хааман барыаҕа Дьулустан Ноговицын күүһүгэр күүс, сэниэтигэр сэниэ, уох эбэн ытыс тыаһын эҕэрдэлиэххэ. Дьэ, Дьулустаан Ноговицын 160 миэтэрэни барда. 165 миэтэрэ буолла. Дьэ, төһөнү көрдүгүн даҕаны Дьулус оччону барар. 180 миэтэрэ бу манна кэллэҕинэ буолар. Тренерэ уһуйааччыта Иван Прокопьевич Бөлүүскэ курдук тобугуттан тобугар көһөрөн хаамтаран бардар диэн ол гынан баран Дьулус Ноговицын бэйэтин көрүҥэр саҥа кэрдииһи олохтообута дохсун ытыста! Дьулустан Ноговицын таас боотур! 177 метра 62 Дэрэ ол кэмҥэ Айсен Сэмэнэп тааһын көтөҕөн то кумах диэн буолар да бараары турар Хапсаҕайдаһан тустууга тохсус миэстэ буолбута. Ол аата Айсен кэнниттэн өссө аҕыс киһи барара баар. Айсен Сэмэнэп рейтиҥҥэ үлэлиир. Ол иһин дьэ күүстээх үлэ барар. 30 метрэ баар. Дэрэ маннык олорон тугу толкуйдууллар эбитэ буоллар боотурдар. Онтон бу Алексей Сазонов куулун илдьибитин кэнниттэн 99 бырыһын Тимофей Большаков уопсайга бастаата. Дэрэ Айсен Сэмэнэп көтөҕөн таһааран баран салгыы бара турда. Ол онно тиийдэҕинэ 60 метрэ буолар 5 метрэҕэ тии ааста. Айсен Сэмэнэп 60 метрэ баар, дэрэ доҕоттор. Уонна эргийэн эмиэ сынньана олордо. Айсен Сэмэнэп 60 метрэҕэ кэлэн сынньана олорор, 60 метрин таһарта. Дьэррэ көтөҕөн таһаарыах курдук буоллубут. Аппа! Дьэррэ өссө төгүл көтөҕөн таһааран хаамтарар. Дьэрэ доҕор Айсен Сэмэнэп салгыы хааман айаннаан бара турда. Био 70 метрэ баар. Оо, 75 метрэ диэки уонна тиийэн мүччү тутан кэбистэ. Сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээтэ Хоту хоһууна Айсен Семенов. Уол Алекс Соколовтан 9 очко. Дэрэ Уйбан Ыстапаанап 60 метрэҕэ эрэллээхтик тиийдэ. Уонна дьэ 60-у аһаран сынньана олорор. Киһи хайдах даҕаны маны сынньаныы диэн хатаан ааттаабат. Манна бу олорор кэмнэригэр атахтара эмиэ сылайар дэрэ доҕоор. 70 метрэ баар. 70 метрэ, 80 метрэҕэ олох күүскэ чугаһаата. 80 метрэ баар. Уонна дьэ 80 метрэни аһаран баран Уйбаан Ыстапаанап куулун бырахта. 2005 сыллаах төрөх сүүрбэ аастаах Уйбаан Ыстапаанап. Маастардыытыгар Россия спордун маастара Оҕолорго Манчаары ньыларын кыайыылааҕа. Этипата. Дара ол кэмҥэ Юрий Копырин куулун көтөҕөн хааман баран иһэр. Эдэркээн 2004 сыллаах Чурапчыттан төрүттээх Уус Алдантан тардыылаах уол буолар бу. Мас тардыһыытыгар Саҥа ааттар диэн эдэрдэр күрэхтэрин 80 киилэҕэ кыайыылааҕа. 30 метраҕа кэлэн сынньана олорор Юрий Копырин. Аппа, дэррэ уонна халҕы Юрий Копырин хааман бара турда 60 метр диэки. Дэррэ бэһин метрэ бар. Бэһин биир метраҕа кэлэн сынньанар Юрий Копырин. 60 метраҕа тиийэрэ 9 эрэ метрэ хаалан турар. Алта толору көрүҥҥэ киирсэн баран дьэ өссө 125 киилэлээх тааһы көтөҕүөх диэтэ хаайыкка. Дьэррэ доҕоор! Юрий Копырин! 60 метрэ баар! Олох эрэллээхтик. Дьэррэ Дьэррэ доҕоор, Юрий Копырин! 70 метрэ баар. 80 метрэҕэ олох лаппа чугаһатта. Дьэррэ 77 метрэ диэки кэлэн сынньана олорор. 90 метрэҕэ тиийэрэ 13 эрэ метрэ хаалла. Дьэ, Юра бэйэтэ саҕалаабыт көрүҥэ көҥүл тустуу буолар. Чурапчы тустуутун оскуолатын ааспыт уол. Дьэррэ доҕор! Оҕуһун бар! Тоҕуһуҥҥа олох кэллэ. Тоҕуһун биэдэрэ бар! Дьэррэ аны биир барыыны бардаҕына 120 миэтэрэни илдьэн үһүс миэстэҕэ ойон тахсыан сөп. Дьэ аны хаамтаран бардыбыт. Юрий Копырин, дьэ бу бар характер дэ. 101, 102 метр, 103 метрэҕэ тиийдэ. 100 100 метрэҕэ чугаһатта, дьэ 100 метрэ чугаһатта. Дьэрэ 100 метрэ баар. Уонна опа! Дьэрэ Юрий Копырин! 100 метрэни аһарта. 21 саастаах эдэркээн ол. Юрий Копырин! Бу Уус Алдан уонна Чурапчы былааҕын сэлэмнэттэ Юрий Копырин. Алта көрүҥ кэнниттэн үс миэстэҕэ кэлэн иһэр Алексей Соколов. Дьэ Алексей Соколов алта көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ кэлэн иһэр уонна дьэ куулун көтөҕөн таһааран эрэллээхтик 30 метрэ диэки хааман барда. Дьэрэ 30 метрэҕэ олох эрэллээхтик кэллэ. Сунтаар Маар Күөлүн 2003 сыллаах төрүөх уола. 22 сааһыгар сылдьар 23-үн туола илик. 60 метрэҕэ эрэллээхтик кэллэ Алексей Соколов уонна биир тыынынан сынньаммакка эрэ салгыы баран иһэр. Былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун боруонса призера Алексей Соколов. Дьэрэ көтөҕөн таһааран 70 метрэни аарта. 80 метрэ баар. 90 метрэҕэ да эрэллээхтик кэллэ. 90 метрэ баар. Дьэрэ 103 метрэ диэки кэлэн Алексей Соколов сынньана олорор. 93 метрэ диэки кэлэн хаамтаран барда. Дьэрэ. 94 баар. 100 метрэҕэ дылы 5 метрэ хаалара чугаһаата. 100 метрэҕэ дылы 5 метрэ хаалла. 4 метрэ хаалла. Дьэ олох опа! Онно дьэ 100 метрэҕэ кып-кырынан тиийбэтэ Алексей Соколов. Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы боруонса призера Алексей Соколов. Тоҕуон аҕыс метрэ тоҕуон икки хантыметр. Дьэрэ Ылдьа Карамзин. Большаков, Сазонов, Соколов баһылаах призовой тройка. Дьэрэ ол кэмҥэ алта көрүҥ түмүгүнэн бэһис миэстэҕэ кэлэн иһэр Ылдьа Карамзин. Олох эрэллээхтик тобугар көтөҕөн таһардык уонна дьэ айаннаата. Дэр олох Ылдьа Карамзин сүүрэр сүүрбэт икки ардынан бэрт түргэнник хааман барда 30 метрэ диэки. Ал 10 метрға чугаһатта Ылдьа Карамзин 5 метрэ баар. Дьэ, дьэ кэлэн биэһиҥҥэ кэлэн сынньана олорор. Кэптэниттэн элбэх киһи көрө кэлбит буолуохтаах. Дьэ, 60 метрэҕэ чугаһатта Ылдьаа Карамзин. 60 метрэ баар. Рейтингэ Элбэх очукуоларын туһугар дьэ доҕор Ылдьаа Карамзин 65 метрэ баар 65 70 метрэҕэ чугаһатта Мас Михайлов үстөттө хос сиэнэ Ылдьаа Карамзин 70 метрэҕэ кэллэ. Аһарта. Дьэрэ уонна халҕыы. Баран иһэр Ылдьаа Карамзин дьэ олох күүстээх характер. Ылдьаа Карамзин Аар саарга аатырбыт былыргы боотур Мас Мэхээлэ төттө хос сиэнэ буолар. Дьэррэ доҕоор! Аҕыһын метрэ баар! Кэллэ! Аҕыһын метрэ баар! Дьэрэ тоҕуһуҥҥа дылы уон метрэ хаалла. Илья Карамзин дьэрэ опа уонна дьэ аҕыһын төрт метрэ диэки кэлэн Уус Алдан кэптэнитин биир бастыҥ ыччата Ылдьаа Карамзин. Олох бэртээхэй киирсиилэри көрдөрдө Ылдьаа Карамзин Уус Алдан кэптэни. Үс метрэ 73 сантиметр. Дьэ, Алексей Воровскай бу кэлэн Алексей Ефимов буларын. Дьэ, Алексей Ефимов куулун көтөҕөн таһаарда. 104 метрэлээх былырыын чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Дьэ, Алексей Ефимов эмиэ олох сүүрэр сүүрбэт икки ардынан 30 метрэ диэки бара турда. Алексей кэнниттэн олох куубук көстүбэт буолан хаалла. Дьэ, 30 метрэ олох эрэллээхтик ба. Народ таптаан Алексейы Буут Боотур диэн ааттыыллар. Окселов быраҕатты сылдьар 125 киилэлээх куулу. 60 метрэ диэки олох эрэллээхтик тиийэн эрэр Алексей Епимов. 60 метрэ баар. Дьэр өссө 108 метрэ хаалла Дьулустааҥҥа дылы. Оппа, дьэр Мелох эрэллээхтик көтөҕөн таһааран 90 метрэ диэки айаннаата. Дьэр олох эрэллээх Алексей Ефимов сибиэһэй. Тоҕуон миэтэрэ баар. Дьэрэ кырдык тыын ылан баран дьэ Өлөксөй билигин 120 диэки үлэлиэхтээх. Оппа, дьэрэ уонна 120 диэки Өлөксөй айаннатта. Хапса Дьэрэ доҕоор, 120 метрэҕэ тиийээри гынныбыт. 120 метрэ баар. 120-ҕэ кэлэн сынньана олорор Алексей Ефимов Өссө да туораттан көрдөххө сибиэһэй. Дьэрэ! 105 диэки бардыбыт. 105 метрэ диэки 130 ааһан баран дьэ сынньана олорор. Көрөөччүлэр күүс биэриэхтэрин наада дьэ манныкка. Уонна дьэ 132 метрэҕэ кэлэн Өлөксөй тохтоото. Сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээн дьэ Өлөксөй Епимов Дьулустан Ноговицын кэнниттэн иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Алексей Ефимов дьэрэ доҕор, көрөн кэбиһиҥ. Бу. 132 метрэ 25 сантиметр. Муома Боотура Татта улууһун күндү күтүөтэ Өлөксөй Епимов. Мэһэ маска атахпын өлөрбүтүм кыратык диир, онтукам мэһэйдээтэ так, һин сэниэ баар этэ диир. Дьэ ол кэмҥэ Дьэ ол кэмҥэ Багдал Овчинников Уус Алдан Мындаабатын тустууга иитиллээччитэ, Усуйаанаттан төрүттээх, ол эрэн Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр Багдал Овчинников. 30 метрэ олох эрэллээхтик баар. 60 метрэҕэ чугаһаатыбыт. Бэһин метрэ баар. Ок, тохонно эрэ. Мүччү тута сыстаҕата туппата. Бэһин метрэҕэ. Дьэрэ 60 метрэҕэ тиийиэхпит, 10 метрэ баар. Оо, хайа доҕордубу? Сис уйбата дьэ. Бээ, 60 метрэҕэ дьэ кыып-кырынан тиийбэккэ бээһин хас эрэ метрэ. Багдал Овчинников! Уус Алдаҥҥа көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ. Хапсаҕайдаһан тустуу үрүҥ көмүс призера. Дара Владимир Федоров. Барда да. Дара Владимир Федоров олох араллаахтык куолун тобугар тааран баран да хааман бара турда. Дара тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Бүлүү Боотурун кыайыылааҕа, былырыын ыытыллыбыт Маччаха бөҕө Сунтаар түһүлгэтин кыайыылааҕа, Манчаары ньууларын 90 киилэҕэ хапсаҕайга үрүҥ көмүһэ Владимир Федоров. 30 метрэ баар. 30 метрэ баар. Дьэ Ньурба Ньургуна, Ньурба Мохсоҕоло төрдөн миэтэрэҕэ төрдөн миэтэрэ баар. Биэһиҥҥэ чугаһаттыбыт, биэһин миэтэрэ баар. Уонна 60 метрэҕэ олох күүскэ чугаһаата. 60 метрэ бар уонна Владимир Федоров 60 метрэҕэ тиийэн ууран кэбистэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Василий Андреевич Оленов турар, оннуттан бу кини билигин уолаттары түмэн эрчиллиини оҥортолуу сылдьар, оннуттан бу саха дэгит күрэһигэр ыга киирдэ диэххэ наадалаах. Манна түһүлгэҕэ сэттэ уола кыттыыны ылла, оннуттан бу Кубок чемпиона кинилэргэ хайдах ааспытын түмүк тылларын истиэхпин баҕарабын. Уолаттар этэҥҥэ кытыннылар, биир мэдээли оттон Богдан Овчинников олох сытыы киирсиилэргэ ылла, ол туһунан уоннаттан уопсай түмүк туһунан. Уопсай түмүк хэттэ, биһи командабытыта хэттэ уол кытынна. Куһаҕан оһохтук үчүгдүк достойно кытыннылар диэхпин баарабын. Оннуттан бу күрэхтэһиигэ хаамай ото открытие эбит хада нууччалыы. Богдан Овчинников бу олох үчүгдүк кисин бу бэйэтэ көҥүл тустуу тустуук буоллаа дии. Онтукатын биһи бу хапсаҕай тустуутугар кубулутан Бастакы отборга холобура кини көҥүл тустууну туста сылдьыбыта. Бытааннык туран эрэ көрөн манна многоборье хапсаҕайа билэрбит курдук атын. Уратылардаах барыта тыҥааһыннаах оҕус киирсиилэр онно стилин ыйын уларытан хайаан бу бэйэбит көрөммүт хата үчүгэй буолла этэҥҥэ. Дьэ оннуттан атын уолаттар туһунан кэпсээтэххэ Алексей Ефимов Товоллуун, Сэмэн Онуфриев, Уйбаан Степанов кинилэр буллаҕына холобура бу саха дэгит көрүҥэр саҥа ааттар буолбатах. Күүскэ ыта сылдьаллар оннуттан Ким эрэ өттүгэр баҕар туох эрэ табыллыбатаа буолуо, дьарык өттүгэр хайдах ааспытай диэх. Дьарыктарбыт биһиэхэ осынан биһи команда быһыытынан миэхэ бу именно сүүрүүгэ уонна ыстаныыга кэлэллэр. Уонна уопсай туругу бу миигин кытта бу сүбэлэһэн бары бииргэ ким хайдах туруктаах сылдьарын атаҕа трамба оннук маннык барытын сүбэлэһэбит хайдах дальше хамсанарбытын хайыырбытын. Онон Семен Онуфриев отой эбэн иһэр. Бу многоборьеҕа хаҥа хаҥа кэллэ бастакы ыла. Ону бу холобура бу эмиэ куһаҕана суох көрдөрүүлэри хайаата. Бу хаһан да сүүрбэтэх, хаһан да ыстамматах киһи холобура баазатан мастардыһы киһи ыстам бу түөс сүүскэ сүүрүү диэн олох ураты сүүрүү буолла. Атын скоростной выносливость онно иһин бу сүүрүүтүн лаппа диэн эптэ. Бу күрэхтэһиигэ та кыра но нюанстар бааллар этэ. Результаппыт бу мин баҕарбатах результатым. Но ол онно өссө биһи үлэлииргэ бэлэммит. Баран сөптөөх түмүктэри оҥостон өссө үлэлииргэ уот умайдаҕа. Оннук да буолла. Онно бу Федоров Владимир бу кэлэн боролонон көрдө. Кини тон эмиэ хайын улахан ити тоҕус томтор түһүлгэлэргэ киирсээри сылдьар. Онно манна бу туругун бэрэбиэркэлии кэлэн кытынна. Дьэ онно буллаҕына холобура бу Уус Алдан олохтоохторо ыалдьан олордохторуна күрэхтэһии уопсай таһыма хайдаҕый сыаналаатахха? Күрэхсии уопсай таһыма олох үрдүк диэхпин баарабын һэ. Бу тыаҕа буолара өссө быдан маннык атмосферата олох чаҕылхай. Тем били холобура куоракка буоларынааҕар. Пустой трибуна. Аха, пустой трибуна бэйэ-бэйэбит эрэ көрөбүт. Манна бу спортка бу холобура чисто ыалдьааччылар буолла. Бэйэлэрин ис дуоларыттан бэйэлэрин таптыыр спортсменнарга ыалдьа кэлэллэр. Ол ынырык сыанабыллаах, ону мин ынырык убаастыыбын. Ол иһин Уус Алдан олохтоохторугар барҕа улахан махталбын тириэрдиэхпин баара. Дьэ уонна кэлэр сүүмэрдиир күрэхтэргэ боотурдарга бу тугу баҕарыан этэй? Главное травмата суох. Главное травмата суох. Биһи сайыҥҥы сезоммутугар, главный сезоммутугар тиийиэхпитин наада. Ол онно биһи тобу тренердар үллэһэн, спортсменнарбытын кытта маннык биир команданан үлэлээн тиийэбит диэн баҕаналаах. Махтал буоллун, онно уолаттарга ситиһиини, эйиэхэ эмиэ айар үлэҕэр айымньылаах үлэни диэххэ. Махтал. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ илиибитигэр 2026 сыллаах убаһа сертификата уонна кытаанах киирсиилэр кэннилэриттэн үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыт Дыгын оонньуутун боруонса призера Алексей Соколов турарыннаттан Алексей, бастатан туран кыайыыгынан бу дьоһун ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин. Күрэхтэһии хайдах таһымнаахтык аастай, бэйэн ырытан көрдөххө. Махтал улахан. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах, олох күүстээх киирсиилэр буоллулар. Икки күнү быһа олох киирсэн-киирсэн дьэ путевкабытын ыллыбыт. Оннук. Күүстээх тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн. Дьэ, онтон холобура бастакы сүүмэрдиир күрэххэ эмиэ олус үчүгэй турукка кэлбитин ол гынан баран мас тардыһытыгар урукку эчэйин тахан кэлбитэ, ол эчэйин билигин хайдаҕый уоннаттан киирсэ сырыттахха иһин биллэрэр дуо? Билигин үчүгэй биллэрбэтэ. Барыта ото оспут индиэппин улаханнык хаҥарбаппын. Ото үчүгэйдик маска иһин үчүгэйдик киристим ди. Оттон Тэҥ киирсэ хатаачан хатаатым. минимальнайдык толорулунна билигин Толорулунна. путевканы ыллын уонна сыаллаахта хоруттаахта дыгын онньуутугар бэлэмнэнэр Дальше өссө дьикэдик киирсэ киирсэбит бэлэмнэнэбит. Дьэ, оннуттан холобура бу ханнык көрүҥнэргэр болҕомто ууруоххун наада эбитий? Ол оннук оттон боотурдар хас биирдии түһүлгэ кэнниттэн ырытыы оҥоро буллах. Маспыттан ыҥыр хомойобун наар. Наар-наар. Маспын эбиэм да эбиэм диэ диибин бэйэбэр. Дьарыктанабын маспар күүскэ олох. Ох, биир три кружка, два кружка айан баран ол иһин маспар улахан болҕомто ууруом быһылга. Онно маспын кытта күүс суох эбиллиэ диэммин. Дьэ оннуттан бу 2 күн тухары ыалдьааччылары кытары олус элбэх маннык ситим баара ыраахтан даҕаны дойдугуттан даҕаны Сунтаартан көрө олороллоро буолуо ол көрөөччүлэргэ туох баҕа санаалааххыный? Улахан махталбын тиэрдим этэ миэхэ дьар дьоммор элбэх баай киһи миэхэ ыалдьар, күүс-көмө буолаллар. Мин дойдула биир дойдулаахтарым мин бу кэлэрбэр проезтааннар, аспар иэн хаччы биэрэннэр көмөлөһөллөр аай. Ол маар күөллэрбэр улахан махталбын тиэрдим этэ. Уонна инникитин өссө да үөрдэ туруом, өссө да дыҥҥа дыҥҥа дылы дыҥҥа өссө күүскэ үөрдүөм диэммин эрэннэрэбин. Дэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит оннуттан бу бүтэһигэр дылы тааска дылы туох да биллибэккэ турбута итинник долгутуулаах түгэҥҥэ ылбытын өссө хайда эрэ манна искэр күүс эптин хаҥа уоту уматтын дьэ. Дэ, эҕэрдэ. Чамахтал. Дэ, чопка. Дэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр хоту дойду хоһууна, хотугу дэгит күрэскэ спорт маастара Уоннаттан бу сахалыы дэгит күрэскэ уочараттаах сиһитиһиитин ылан, үһүс төгүлүн Дыгын оонньуутугар сүүмэрдэммит Алексей Сазонов турар. Дьэ, Алексей, бастатан туран бу тыҥааһыннаах киирсиигэ иккис миэстэ буолбуккунан итии истиҥ эҕэрдэ. Уоннаттан бу мэдээл кэлиитэ, бу кыттар быраабы ылыы кэлиитэ хайдах аастай, бэйэн сыаналааһыҥҥынан, то уопсай туруккар хайдах этэй? Оттон манна үлэлэспиппит ырааттаҕа дьэ. Айсен Семенов тренербинэн бу киирсибит бэйэҕэр итэҕэй диэн Айсен үс иһигэр киирэр кыахтааххын диэн миэхэ эрэл кыымын биэрэн хайаата. Оттон эрдэ этэр этэ инник диэн. Үс иһигэр киириэххин сөп олох кытаат бэйэҕэр итэҕэй диэн. Главное итэҕэй диирит. Бэйэн искэр итэҕэйэҥҥин бэйэҕин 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 хайаабакка арыллыбакка сылдьаҕын диэн диирин этэр. Оттон бу хайдара кэнник арыллан киирсэн хайаан. Это бу холобура көрүҥнэринэн бардахха бу кубокка киирсиигин хайдах сыаналыыгыный? Үс төгүлүскэр, тутумҥар? Үс төгүлүскэ 31 хас, биһин хасыра ди. Тин үһүс попытка бар үчүй байды баран иһэн умса бара алдым ди. Тин тин 32 33 кэлиэ этэ. Ото Тутум. Тутум диэтэххэ туохха халтарыйан ылбытым. Разминка ол кэриэтэ лучше хэрэҕэчиэн аргыйдык барыахха диэммин. Онтон маска жребий табыллыбата. Ити Воваҥҥа түбэһэ алдым. Оккор. Онто оҕум хин баянай биэрдэ. Хин үчүгэй. Куһаҕана суох. Куһаҕана суох. Сүүрүүгэр бэһис буоллун. Сүүрүүбэр аха бэһис буоллум. Уонна дьэ хапсаҕайга кытаанах киирсилэри аастын. Сууллубатаҕа ырааппыт Владимир Федоровы холобура холлордун. Ол киирсилэр. Бастаата дии. Анну. Бастаабыт киһини эн эрэ холлордун диэн курдук. Ити Түһүлгэ. Түһүлгэ диэхпин баара. Дьэ оннуттан манна тааскар холобура эйиэхэ илиигэр кыайыы да кэлэр түгэнэ эмиэ баарыта ол гынан барантан. Это этим хем бир сүүс барыһын элбэх түрүлээтим. Манна уже туохха олорбутум дии. Кэлэн иһэммин. Алтоҥҥа. Алтоҥҥа чугаһаан бэйин хаскар олорон ылбытым. Онтон көтөҕөр гыммыт кэлбэтэҕэ дии. Э, лучше энергиям бараабакка маннык соһон баран. Те Прудецкий көрбүтүм дии. Прудецкий соһо-соһо барбыта. Э, мин даҕаны инник барар барыахпын сөп. Ити Прудецкийи көрөн эмиэ иһин биир хайаатым. Кынаттаннын. Аа, инник курдук барыахпын сөп эбит диэн. Үчүгэй байды барда. Хаддара күүс кэлэр курдук. Хаддар биэрээри биэрдэ дуу хайдах дуу. Манна олор олоробун тур маннык турдаҕына күүрэн ылар онтон ыытаа хайдара. Онтон эмиэ күүрэн истэ олоробун эмиэ оннук. Үчүгэй байды барда. Онтон дьарыгы таптыбыт диэн быһалаах ассыны. Ана хайыҥааҥылла тоотут биирис дыгын онньуутугар дылы билигин даҕаны бириэмэ баар. Туох хайдах көрүҥҥэр болҕомто ууруоххун наада эбит диэн сыаналаат. Ата мас буолла иһин биир. Син биир туохпун көтөҕүөхпүн Аамай наада. атахтыырым мас диэн Мас аа. Мас ото иһин биир барытын чочуйу хайыахха наада. Мас хапсаҕай уонна таас. Ото хапсаҕайын киһи куһаҕан диэбэт ээ. Ото иһин биир ошибкалар бааллар. Холобур ити Ефимовка наһаа олордум дии. Тынна анньыллан хааллым ээ. Боростуой байдык. Дэ, дэ, дэ. Төннөкөн хайыахпыт. Убайым Шадрин Дима хайыырын. Бэһэ эмиэ Димкала көрө-көрөбүн. Димка бастаабыт дии. Ленская эмиэ бастаата. Эн кытаатыйын диэн баҕа. Баарын убай Димка эрийэ сылдьыбыта. Эмиэ даҕаны аттыгар баар курдук Оттон сүбэлээн ылбыта баарын эрийэм звоннаан баран. Сүбэ тохтор тохтор сүбэлэрин биэрбитэ. Дьэ уонна саха дэгит күрэһин сэҥээрэн көрөөччүлэргэ баҕаһынаан уонна эҕэрдэ тыллар. Оттон бу түмүктэммитинэн бары спортсменнарга үчүгэй онтон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үчүгэй баайы күрэхтэһии ааста. Ити Кайра травмаланна дии. Главное эчэйбэххэ киирсиэххэ наада диэн курдук. Онно көрөөччүлэргэ үс хатыҥҥа бары көрсүөххэ диэри. Дэ, өссө төгүл эҕэрдэ. Оннуттан туох барыта үһүстээх диэн этии туоларыгар. Махтал. Оннук. Өссө биир улахан ситиһиитэ Алексей Сазонов. Дэ, чемпион кубога биһиги илиибитигэр. Бу, бу манна саҥа кыайыылаах 2026 сылга Тимофей Большаков аата суруллуоҕа мана. Дэ, ыарахан эбит аа Тимоха. Дэ. Ынырыгар туттум дэ. Дэ, онно такыайыгынан эҕэрдэлиибит. Олох кытаанах киирсиигэ, оттон хин эрэллээхтик кыайан иһэҥҥин карта бүдүрүйэн ылыы баара, ол туһунан дэ санааларга үллэһиннэххэ хайдаҕый? Атын бэҕэһээҥҥиттэн быһа киирсэн үчүгэй баайтык барыта баран испитэ испитэ онтон бу хапсаҕайбар кэлэммин кыратык хайаан ыллым. Оннук буолан ылла. Ол да буоллар иһин биир тааспар до конца бараммын ньоҕойдоон тураммын кыайдым. Дьэ холобура бастакы сүүмэрдиир күрэххэ эмиэ холобура эрэллээх баайта баран иһэҥҥин холобура оккор уонна хапсаҕайгар кыратык тэмтэрийии баара дии. Ол онно буллаҕына билигин эмиэ хапсаҕайгар холобура хайаан баран санааҕар хайдах этэй искэр, ис туруккар? Тааспыт отборга эмиэ үчүгэй баайта баран иһэммин охпор охпор үчүгэй этэ. Охпор нормально Охпор төрдүн бэс оскуола бэһис буолбутум дэ. Хапсаҕайбар икки куруктааммын олох бу путевкабын тутан тураммын мүччү тутаммын олох кыһыы бөҕөнү кыһыйан абарыы бөҕөнү абаран нэһиилэ уоскутунаммын чэ кубок чемпиона баран кыттыахпыт онно баран кыай диэтэ баҕалаах мин бэйэбин олох уоскутан нэһиилэ бэттэх кэлэммин тиийэммин онтон мантан мотивация бөҕөлөөн кэргэним иннибэр кэннибэр сүүрэн сүүрэ көтө сылдьан тэбис тэҥҥэ дьарыктаһан тэбис тэҥҥэ тутум эргийсэн билигин билигин кэлэн 60 кэллэ бастакыбын 60 эргийдим өссө 61-спин эргийбитим дьигинэ аны аахпатылар да Атаатаҕын хитары түспэтэх диэн да оннук баҕалааҕа Оттон Мичийэ Большакова эн олох көстүбэт эйгэн тренерэ, дьоруойа буолар буллаабыт. Тайын иннин диэки кымньыылыыр холобура киһи бу холобура Денис Васильевични онлайн үлэлэһэр буллахыт. Дии ол онно сүрэҕэлдьиир кэмнэргэр иин эйигин оттон син биир араас бу ханаҕын көтөҕөр тыллары этэн син биир дьарыкка дьарбыт. Данчака буллаайын дьиэбиттэн дьиэбэр кэлэн бараммын оо бүгүн халайдым хайаатым ханньанарым дугун диэтэх буола бар да бар үүрэн таһааран олох дьарык бар дьарыктан хайдах буолаан диэн ол үүрэн таһаарар. Баҕа санаа туһугар булаа дии. Оннук булаа. Хайдах буолун биһи сыаллаахпыт сыалбытын этиэхпитин наада Онно кэргэним кэргэним икки төгүлээн Манчаары чемпиона ийэ. Мин хотторон иһэбин. Аас Манчаарыга иккис буолаабытым. Быйыл хата бастаатым. Онно кэргэммин эккирэтиэхпин баарабын. Аныгыс Манчаарыга баар мастым, баар многоборьяла многоборьяла буллахпына эмиэ многоборья киссиэм. Дьэ онтон холобура бу Дыгын оонньуутугар сыстарба буллахпат төрдүс төгүргүн сүүмэрдэннэ да? Бэс. Бэһис. Бэһис Дыгыны. Сүбэ биир, сүбэ икки, сүбэ үскэ маска хайыһатааммын республика миэстэлээммин перекидка хотон Россиятааммын батаам. Ол онно уже хойутаабытым. Ол иһин бүтэһик отборга кэлэн киирсибэтим. Чэ быйыл ханньанам диэн бааммын. Сүбэ төккө киирсибитим былырыын сүбэ бэскэ кииристим уонна бу быйыл быйылгы путевка ыллым. Дьэ. Оннуттан холобура тугу кэтэһэҕиний сайыҥҥы үс хатыҥ түһүлгэтиттэн былырыыҥҥы түһүлгэҕэ эмиэ олус үчүгэйдик баран испитин үбүлүөйдээх түһүлгэҕэ үс иһэр киирэр даҕаны кыахтар бааллара ол гынан баран туох эрэ биэрбэккэ түһүлгэ биэрбэккэ диэххэ да быйылгыга буллаҕына холобура туохха болҕомто уурдаххына бу холобура баҕа санаа туоларыгар баҕа санаа кыратык да туоларыгар холобура үһүс миэстэ иһин биир бу бачча сүүмэрдээһини ааһан тиийэн баран ол онно туох хайдах санаалар бааллар Тан былырыын Эмиэ ынырык үчүгэй дьарыктанан ханна да киирсибэккэ сылдьан олох бэйэбин хаайан туран, бобон туран Дыгыҥҥа үчүгэйдик киирсиэхтээхпит диэммит сыал-сорук туруораммыт кэлэммит. Аны Дыгыммыт саҕаланаатын кытта ыстаныы уонна тутум кэнниттэн сүбэ хас да школа этим дэ. Онно жестко улаханнык олох санааҕа ылларбытым. Эс, тоҕо маннык буолуохтааҕый? Хайдах дьарык бөҕөтүн оҥорбуппут, тоҕо маннык буоларый диэммин. Онтон санаабын көтөҕөннөр уолаттарым хайдах буолун бачча киирсэ кэлэн баран киирсиэхтээххин буллаа диэн. Онтон хостоон таһааран таһааран төрдүскэ таххыбытым. Онтон бэһис буолбутум дии. Оттон син биир көрүҥнэрбин барытын сайыннарыахпын наада. Өссө даҕаны Эбэр потенциал баар курдук дии. Передел буолбатах. Ыстаныыбар эмэ туохтаа этим. Хадда эрэ 33 чигэ баран иһэн курдук этим. Бурбуттан кубокпор көһүүбэр хатаммата баалаах. Хастар сыһала бааллар диэн Тутум тутуммар бэс талтата тохтоочум дии. Билигин иккитэ эрэ сынньанным. 60 кэллэ дьэ сразу. Оччоҕуна өссө бэр кыах баар Өссө бэр кыах баар. Баша тохтолоох бара ханаада. Тулуйа үөрэниэх ханаада эбит. Онно бутун тренерим иһин билэ сылдьар буллаах хайдахпын. Бу отбор кэнниттэн тиийэн дьарыкпын уларытан хайаан маннык гына ханнык гына диэн 32 метринэн батаан бараатты. Бүтэһигин Бүлүү Боотурга 32 тоҕуонаҕа көспүтүм. Ол кэнниттэн баһаҥа ыллым. Оннук курдук. Хапсаҕайбыт, сүүрүүбүт, мин би бартын тааскылы бартын эччиэбит ба. Оннук буллаады. Дьэ оннотон махтал тылларын кимиэхэ этиэххин баҕараҕыный бу кыайыыгар көстүбэт эйгэ да баара буолуо оннуттан бу күндү көрөөччүлэр олороннор эйигин иннигэр кынаттыыллара буолуо уопсайынан күрэх таһыма хайдаҕый көрөөччүлэр өттүлэриттэн да көрдөх Күрэх таһыма улахан бээ уллай. Маннык киисэ такаарытындахха ыныргар бах киһи балыйдыр баалаах. Тимофей диэн хаһыыны элбэх паайда иһиттим. Олох инни диэн хаһаатаатылар. Тутум эргэ иһэртахпына хаһаатаабыттар олох. Ханта бу дьон дьон итэҕэйэ хайыы олордоҕуна түһэн биэриэхпин диэммин олох ньоҕойдоһон тураммын бардым. Оттон күүс-көмө буолар дьонум хаамай оттон кэргэним буллаады. Хаамай миэхэ итэҕэйэр, хаамай миэхэ хайыыр киһим. Хаама аттыбар, аттыбар баар киһим кини буллаады. Киниэхэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Төрөппүттэрбэр, чугас дьоммор, балтыбар, Онно бу бииргэ дьарытынар уолаттарбар Михайлов Алеша уонна Степанов Владимирга улахан махталбын тиэрдиэх кумаарабын. Уолаттар кэлэн бэйэлэрэ эмиэ киирсэн боруобаланнылар. Баран киирсиэхпин наада. Степанов хаҥа дьарытынан дьар буолла. Бараммын чувствуйдуохпун баарабын, тыынын билиэхпин баарабын, илдьэ барын да илдьэ барын диэн. Ата киһиэхэ маарар буоллахха бассаҕам була, барабыт буллаа диэн. Онно спарринг партнердарым ичэ бааллар. Кинилэр баа буоланнар, кинилэр кэлэннэр сүрэҕэлдьээри гыннахпына эмиэ кыйдаан хайаан аһа. Антон дэриэбинэҕэ кэлэн дьарыктаналлар, онтон мин Хантаайга киирэн дьарыктанабын. Маннык төттөрү маара сылдьан дьарыктанабыт. Дэ, өссө төгүл бу улахан ситиһиигинэн эҕэрдэлиибит уонна өссө сайын тындыгын түһүлгэтигэр көрсөммүт, бу курдук эмиэ ыла олорор буолуохпут диэммит эрэнэбит. Оннуттан дьарыгын быстыбатын, барыта этэҥҥэ аастын, эйиэхэ чэгиэн туругу, өссө даҕаны бөҕө туругу уонна кыайыыларга-хотууларга өссө саҥа уот умайан истин. Махтал. Сыты киисилэрин Дьэ курдук Тимофей Большаков. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук 11 төгүлүн ыытыллыбыт Уйбаан Бөлүскэй аатынан чемпион кубога Уус Алдан аҕа баһылыгын бирииһигэр ыытыллан түмүктэннэ. Иккис сүүмэрдиир күрэхпит түмүгүнэн Тимофей Большаков, Алексей Сазонов уонна Алексей Соколов өссө эбии кыттааччынан Дыгын оонньуутугар эбиллэн биэрдилэр, сытыы киисилэри олохтоотулар. Уоннаттан бу махтаныам этэ Уус Алдан улууһун дьаһалтатыгар, дьонугар-сэргэтигэр олус үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыыппыккытыгар. Уонна бу биэрии уһуллан таххарыгар спортивнай каналбытын өйөөбүт тэрилтэлэрбитигэр барҕа махтал, ол курдук Маталайф ЯКТ, Тэтим маҕаһыына уонна Саха Владивосток тэрилтэҕэ барҕа махтал, чөл олохтоох буолун, спорду көрүҥ, сэҥээриҥ, эһигинниин биһиги куруутун бу курдук үрдүк таһымнаах биэрлэри устан, сырдатан таһааран иһиэхпит диэн эрэннэрэбин.